Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Victor. Loto loto. Insta cash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Alright, I got you. Yep. What the? Who coming down for the party? Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. We jamming in unity, celebrating 17. Si ta conectando. Hula, hisa, man laira, move cubo. Unda cu bo bira, ta Setar bo ta mira. Sita, sita. Jump up and say, Sita, sita. shake up your body. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Setar, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i. Papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Duna mi mas Pepsi den mi glas Den carnaval mi ke mi quesadilla pa mi subi caya fura Bo sa bon bon, dale gooi bon friu pa bo refresca Bo sa bon bon, Pepsi e ta lag'e penetra Bo habri e jug y tin Pepsi Tin taco pe cu su bestie Burrito tin pa tur hende Den carnaval nos ta hiciende Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Sabor ta candela de la Taco Bell tin e codomina Y un poco compará Lef mas den carnaval Pepsi cu Taco Bell ta candela. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Oh carnaval is calling Boom chill chill Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Chill chill Celebrating 70 years of carnival Oh the party calling Oh we like the parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh pingalaga pingalaga ay Chill Drink responsible. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Baconator fans, check esaki. Wendy's a duna e net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Ku seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Un toke hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban buske. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña! Nagico Insurances, Fast, fair and always there! Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un felis merdia n'e pueblo di Aruba, un bon bini den bo noticiero di Enfoke Awe. Awe djaranson, dia di tur curason. Shownan, ambo bo mesa, awe ta dia di like and share, ke men cunsa prepara pa bo like and share awe. No lubida, awe ta dia di like and share, bo gana premionan cu nos tin pa bo awe. Cunsa prepara, prepara pa bo like and share awe. Pero tende, prome ke esey, mi kier acorda bo riba nos restaurantnan, anto Red Fish ta warda bo, bin come un bon pisca. Red Fish ta warda bo, bo come un bon pisca sabroso aya na Orange Plaza. Yega na Careda, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Yama haci bo pedido, pasa busca bo pisca fresco na Red Fish cu ta warda bo. Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket nan ta warda riba bo na Aroneis pa bo come bo cuminda cu ta cuminsa na diesun cincuenta y saca bo dilanti. Bo dilanti nan ta prepara e cuminda sake pa bo mesora. Pa bo bai kuné, 11 sinkuenta, 12 sinkuenta i 13 sinkuenta. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta warda riba bo awor aki. Kowloon ta habrí! Bin na kareda, yama hasi bo pedido 582 49 50. Anto nan ta prepará bo 203, bo 20 30, bo nasi goreng special, bo pork chop. Chinese style, bo roast chicken Chinese style. Tambe bo ta haya bo fried rice mane bo ke, mixed fried rice, ham fried rice, chicken fried rice, shrimp fried rice. Tur nan ta prepara pa bo aya na Kowloon Restaurant. Y corta riba e lumpianan sabroso ke wonton soup tambe cu nan ta prepara pa bo aya na Kowloon. Bin come woki, nan ta warda bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin kuminda. Nan tin dos set di kuminda. Un ta bai na dieshete sinkuenta, un na bintiun. Bo ta haya keri keri, piská hente hasá, mixed fried rice, pincho mixto. Promé ku esei bo ta haya un sòpi. Anto ora bo ta kis entre e otro kumindanan ku nan tin riba e lista. Por ehèmpel asta chicken breast, grilled òf breaded. Ku saus di dia, grill pork chop, fish fillet. The Grand Fish ta warda bo na Coral Plaza. Bin awoki of yama dos ochenta dje sinku dje sinku hasi bo pedido. Subway ta lokura di Subway shownan. Locura ambo! Awe ta cuminsa locura! Diesun cincuenta shownan. Diesun florin cu cincuenta cent. Bo ta haya bo sop, bo ta haya bo refresco, bo kei bebe y bo ta haya un cookie. Kico mas bo ke? Ta Subway! Locura di Subway e siman aki te cu dia seis di februari. Kimen? E siman ki ba come bon, ba come saludabel, ba come fresco y ba spar placa. Esey ta bon. Esey ta cu Subway cu tin su siman di locura mane bo ta mir'é y nan ariba e pantaya. Tambe Aruba, Café Marilí, cuminda crioyo Rubiano net pa nort di Retonde di Ponton 583 1889. Marina Pirata ta warda bo awe seis sol djatardi pa bo bin saborea un bon piská riba e pir di Marina Pirata. Bin, nos ta warda bo na Marina Pirata pa bo saborea bo piská fresko riba pir. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto awe ta un dia ku abo por gana, sí, awe bo por gana 325 mil florin ku Loto 5. Tambe ku Loto di dia bo por gana 96 mil florin. Ah, kiko mas bo ke, brother? Um, tambe, tambe mi kier acorda bo ku djabièrnè awo, abo por gana, skucha bon, 580 mil florin. 580 mil florin ke mini mega plus. I Instacash ta un koko bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí i e mashin me ta saka e ganadó. Kiko mas bo ke? Ah? Tende, kòrda riba bo Multi X ku ta kousta outomátikamente mesun suma, bo ta hung'é ariba bo wega, anto bo ta gana hasta sinku biaha mas e premio si bo hunga e Multi X. Ora bo hunga bo wega di Lucky Tree i Katochi. Esei ta Aruba su loteria, partiendo placa p'e pueblo di Aruba. Aruba su loteria. Premio grandi tin awe tambe cu Loto 5. Um, Marichi Prente ta warda bo. Cora bon, Marichi Prente tin shirt di carnaval, no? Nan tin nan shirt di carnaval pa bo. Nan tin un emblema di carnaval que men bo Bo por por usele, bai si kanan, bisa nan prent un riba shirt blanco, shirt preto, shirt biña, shirt kora, shirt berde, shirt gel, mane bo ke, kolo ku bo ke, Marichi prente ta prente pa bo. Ate aki nechi nechi, ah. Kiko mas bo ke? Esaki te, esaki te, e shirt di Marichi prenten. Pa Carnaval 70 nan a traha un emblema nechi, prente riba shirt, pa bo tin bo shirt di Carnaval ora bo a bin mira bo parada di Carnaval, Marichi Prenten, e imprenta di shirt di Aruba, esun ke pueblo, tur dia. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat y nan ta warda bo cu un tremendo desayuno for di shete ora y mei y un koffie Amor Perfecto, un tremendo koffie cu tur hende ta papia di dje. Un lugar dushi pa bo bay saborea bo cuminda, saborea bo. Bo na Eden Garden, bo desayuno, bo lunch. Awor aki tin lunch, no? Nan tin lunch awor aki. Bin purá, bin come bo lunch aya na Eden Garden. Kòrda bon tambe ku nan te ku seis ora nan ta habrí. Bo por bebe un te tambe. Nan tin un tremendo te ingles. Nan tin un tremendo koffie Amor Perfecto di Colombia. I e kumindanan ta hopi dushi. E servisio tambe ta bon. Esei ta na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Esei ta keda. na Cerro Blanco. Djei nan a sali awor e tene, mei ora pasá. Mi a kambia hasi mi ehersisio, nechi un ora di ehersisio i mi ta kla kinan pa presentá bo e notisiero di Enfoke Hardcore. Bai train, sinku di mardugá nan ta habri te ku dies or di anochi. Sha Wilson Moore, shete 37 39 39, ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. Ku ta ei pa bo? Nan ta warda bo pa tent bo glas di outo, tent glas di ofisina, bende bo seat cover, bende bo stuurwiel cover. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Nan tin nan tin un nomber masha halto mes ariba tentmento di outo. Nan ta e dokternan di tentmento di outo na Sha Wilson Moore. Bingo Aruba! Djaweps awo, mañan, nan wega ta on ku yen di premio. Bingo Aruba! Kòrda bon, djaluna tambe tin free bingo. Djaluna ta riba dia di free bingo pasobra den karnaval Nan ta parti, den parada nan ta parti e free bingo ki. Anto, eh, pero djaweps awor tin e bingo normal. Djaweps, shete or di anochi. Bingo Aruba, den un ambiente di carnaval. Y Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional. Aruba su cerbes, Cerbes Balashi ta pa cora. Aruba su cerbes, Cerbes nacional. Corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack di carnaval, pa bo sinta den bo parada trankil. Saboreá i sinta rustig. I awor aki nan tin un nan tin un kampaña awor aki, no? Nan tin un kampaña awor aki di. Nan tin un campaña awor aki tambe di di em ta con me coi trobe di Valentine's Day. Valentine's Day. Laga mi wak mesora pa bo aki pasobra. Kora bon. Em awor ki bo ta haya tambe na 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 Simart tambe bo ta haya awor ki Pop and Win at Simart. Kumpra dos Pringles di 5. E recibo bo ta whatsapp e na 594 5860, 594 5860 y bo ta participa pa gana shopping vouchers di shen florin. Ultimo dia pa participa ta 29 di februari. Esey ta cu e Pringles cu tin tambe campaña di temporada di Valentine's Day. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell, e mihó. Purina, e kuminda di kachó ku bo kachó mester kome, bo maskota i bo pushi pa nan biba fuerte, pa nan biba saludabel, manera bo ke sin ku bo tin dolor di kabes ku bo tin ku hiba na veterinario. No, pasobra e ta den, e tin vitamina den dje, e ta un bon kuminda. Purina, Dog Chow, bo ta haya tambe esun di pushi. Esey ta Purina. Tremendo. E miho, esun mas bendi na Aruba, ta cumindanan di Purina y entre otro Dog Chow. Lucho Towing ta tackle bo auto, 593 41 25, 593 41 25, pa nan tackle auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa budamento. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Nos ta test sanger pa colesterol, triglicerides, anti. Testnan antigeno prostátiko, testnan pa bo sa si bo suku ta bon. Tur esei nos ta hasi na laboratorio familiar. Yama nan awe 583 14 15, reservá pa bo hasi un test general di bo sanger. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta warda riba bo pa bo hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Gana plaka! Oude Molen. Oude Molen ta habri te ku tres or di siman te ku sinku or seis or di weekend ku dushi ambiente. Hopi seguridat, trankil, niun problema, gosa dushi i e snack truck pafó for di dies or di anochi ta habrí ku un tremendo basket, un tremendo sandwich. Footfed i Backstage Salon, Footfed di Birkenstock tambe ta warda riba bo. Footfed di Birkenstock ta warda riba bo pa asina abo buska bo slof pa e temporada di karnaval. Footfed di Birkenstock, e sandalianan di Birkenstock, e Fit Comfort, sapatonan Caprice i tambe kòrda riba Backstage Salon ku tei pa bo manicure i pa bo pedicure pa bo lusi bo huñanan tambe den temporada di karnaval. La moderna pa kusi pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Ki ora ku ta kualke aktividat ku bo mester un paña pa bo bisti, bo ta bai na La Moderna i bo ta haye paña pa trabou. Si bo ta un ehekutivo, bo tin bo pañanan pa bo bisti na momentonan ku bo kier presenta bo mes komo ehekutivo. Si bo ta un hende ku ta traha den ofisina, tin paña pa bo traha den ofisina. Si bo ta un hende ku ta traha riba field, nan tin bo jeans, nan tin bo kets, nan tin bo sapato, bo safety shoes, tur meya, delaste un ko nan tin pa bo na La Moderna paso te pakus e pueblo di Aruba, mama, tata, yu, homber y muhe ta drenta y sali bon bisti cu pañanan pa tur momento na La Moderna. Do It Center, ambiente total pa temporada di carnaval. Bo mester instala bo kabelnan di coriente cu bo luznan den bo trailer, bay buske aye na Do It Center. Bo mester material pa drecha trailer, kabel, tambe bo otro cosnan, bo karos etc. Bay na Do It Center, sea Na Kamakuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Super Do It Center na Shaba ta corda bo cu nan tin tur cos pa bo stock bo kavel cu coi come y coi bebe tambe. E supermercado completo. Si bo mester paña tambe nan tin un seccion di paña so. Esey ta na Do It Center, Super Do It Center na Shaba. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Un 25. Yama un 25 anto. Nan ta papia ku bo, kombersá ku bo komo adulto mayor i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wingtun Home Center ta kaminda ku abo mester kumpra tur loke bo mester pa bo bar i bo restorant i pa bo kushina na kas. Glas, weya pa bo kusha tur tipo di kuminda, glas pa sirbi tur tipo di bebida, tayó pa sirbi tur tipo di kuminda. Yega na Wintun Home Center nan ta warda ariba bo. Bin un rato, pasa un rato y e kashinan ku bo mester instalá den bo kushina, nos tine pa bo, pa bo instal'é na bo kas. Y tambe bo mester traha un bar, nos ta trah'é pa bo di quartz stone, marmer of granit. Bo mester muebles, nos tin muebles tambe pa bo mueble bo kas kompleto kompleto. Esei ta na Wintun. Nos tin layaway plan. Asta ora bo ta mira un prijs, ta un prijs e ta. Bo mira un prijs ta baratio, riba layaway plan e ta keda e prijs di baratio. Ora bo kai paga nos ta hib'é pa bo. Seti sala, seti komedó, kashi, kama, spil, delaste un ko nos tin pa bo, sofa. Yega seka nos pasobra nos tin tur kos pa bo, pa bo muebla bo kas aya na Wingtun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Sí, nan ta bende bo airco pa bo biba dushi i biba bon ku bo airco bon friu na Cool Squad na San Nicolas. 568 95 93 ta e number di telefon. Auntie en su special awe ta ultimo dia pa bo saboria di e special di e steaksnan. Buy one get one free. Esei ta ke Auntie Ann special di januari. Bin probecha, Auntie Ann ta keda na Alhambra, e luga di pretzel, e luga di pretzel sabroso di cinnamon. Di cinnamon tambe bo ta haya di pepperoni, di jalapeño, di hot dog, di keshi. Bin seka nos, bin kumpra nos pretzel, un luga masha konosí popular na Merka. Awor na Aruba, den Alhambra, bo ta haya Auntie Ann. Candle oil e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil pa bo transmission di outo, pa bo motor di outo, sea gasolin òf diesel. Tur esei nos tin pa bo. Pa bo motornan two stroke tambe nos tin candle oil ariba esaki. Den tur supermerkado bo ta hay'é. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos. Tres i kuater sifra ke premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwil Lottery ku ta warda ariba bo pa bo kumpra bo numbernan na Bekwil Lottery. Tambe kòrda ariba Ecotec, e barinan residensial nos tine pa bo aya na Ecotec. Ecotec ta warda ariba bo pa bo sira sera bo deal i kuminsá paga na aprel. Dos luna free, febrüari, mart Ta gratis! Cuminsa paga te na aprel. Kico mas bo ke? Aplica awe pa e servicio di Ecotec Barinan Residencial. Taco Bell, Awe djaranson, dia di tur curason, ta momento pa bo saborea un dushi taco. Y e taco aki bo ta cumpr'e na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, na e Taco Bell nobo nobo Luluis Luluis cu su drive-thru y restaurant pa bo saborea bo quesadilla, bo soft taco, Bo har taco, tur nos tin pa bo. E flauta tambe nos tin pa bo na Taco Bell. I corda nos ta riba Sasaki tambe. Ariba Sasaki tambe nos tei pa bo cu su drive-thru y restaurant. Nos tin un dining room, lugar dushi tambe, patras di corte na Kinikini Building y na Santa Cruz nos tin e drive-thru y nos tin e restaurant di Taco Bell. Auto Car ta bende bo autonan electrico, autonan di coriente. Bin test drive, bin sinta, bin sinti kon un auto di koriente, un auto eléktriko ta kore. Nos tin van di karga eléktriko, van di pasahero eléktriko, nos tin sedan eléktriko, nos tin SUV eléktriko. Kiko mas bo ke? Sera bo deal mesora ei mes na Altucar. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Akinan abo tin ku bai purba e pasta, paso abo mes ta krei i traha bo mesun pasta, bo mesun plato. Bo ta djis bisa nan, Esei mi ke. Mi ke linguini, mi ke fettuccini, mi ke pene. Anto nan ta prepar'é pa bo mesora nechi nechi, agregá e galiña òf agregá e kabaron òf agregá e beef, loke ku bo ke nan ta prepar'é pa bo zuiver zuiver aya na Dolce Express. Ku ta keda pariba di Local Store na Palm Beach. Habrí di djesunor di mainta te ku djesunor di anochi. Sinku seis seis, 35 85 pa bo hasi bo pedido awo. Kampion tambe ta warda bo. Hey, e dianan aki hendenan ta loko loko buskando nan piská fresku na Kampion. Sí, ey, tur e konofes a kaba. No a bisa bo, bai trampan, no a bisa bo. Awo ke loke tin ta, loke tin awo ki ta mochi di mulato. Mochi di mulato. Mulato kòrtá na mochi. Mulato. Tambe bo ta haya Filet di mulato. Pasobra tin hende bisa min ke, wak kon e mochi di mulato ta, nechi nechi ha. Tin hende bisa min ke weso i piská. Awel bon ke weso, bo ta haya filet. Bai buska bo filet di piská. Filete di piská, mulato. Filet di mulato, mochi di mulato i tambe kabes ku wan stek. Ta bai na diesinku el. E kabes ku wan stek, diesinku florin. Un saku yen pa bo traha un bon sòpi playa. Un awi playa pa bo saboreá. E siboyo pika temperá tambe ta ei. Siboyo pika temperá ta wardá bo na kampion. I tambe bo ta haya asta e hariña pa bo hala hala pan batí. Prepará kaba. Djis benta awa den, kla, done. Tambe bo ta haya baninta tren pan, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. Bo ta haya tambe banana pa bo hasa. Bo ta haya bo juice, bo malta, bo refresco i bo iced tea na Kampion Self Service ku ta warda ariba bo. Bai bishitá nan, nan ta warda bo. Laga nos ranka sali ku algun informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba, unda mi kier a kòrda bo tambe ariba bo sa ku nan a nan a e buraku ku ta tin den den Kaya Betico, mi a kere ku nan ta peyera, nan ta peyera. Awe mainta trae un pan DOW a bai. DOW me, bo sa ku ta den weekend DOW me a kobe no? Ta DOW a kobe buraku pa pasa rioleren nan me a lubida i ser'é. Pero danki Dios tin un departamento cu ta masha atento. Anto awe nan a bay dilanti di Joseph Motors cu di Lifen. E buraco aki bira grandi. Ta banda banda autonan ta dal den dje riba Calle Betico Cruz. Miles di auto ta pasa nan pa dia. Anto finalmente nan a logra tapeo mainta y tur cos ta ok bek. Te men esey ta Calle Betico Cruz. E buraco ta tapa. E team di tapa buraco a bay den accion y a fix e buraco cu DOE mes su otro teamnan a laga habri. Anto e otro ta bin pa drecha Loke nan a laga habrí. Danki Dios nan a reakshoná. Tambe na San Barbola, na San Barbola, eh, tambe nos kolega um, tabata presente nan awe. Kaminda ku lai un aksi mita waki nan, mi tin un pita video kinan di dje, si, mi tin un pita video kinan di dje. Aksi mita haye kinan mesora, pasobra ku nos kolega, lo kolega Leo Germán, pasobra kita kone ku nos ta reakshoná riba dje. Pasobra nos kolega Leo German tabata trempan den besindario di den besindario di e sucedió aki nan. Ta yo le pide un poco. Ay no, mi por llevo aquí, pero em esei ta awe mañana trempan por mira, pone, pone, pone. Eh, eh, na San Barbola, e bisinan a llama nos atención pasobra E lugá ta manera na wèrki, e e outonan matan ta kore riba kaminda, etsetera. Mi ta kere tur kaminda e plugnan òf e hendenan ku mester atendé asuntu aki no por tapa mira, pero pueblo si ta mira, anto nan ta manda nos e e e mensahenan mesora i nos ta hasi un kobertura. E bon ta ku e plugnan na momento ku nan konstatá e situashonnan aki ta aktivá mesora. I DOW i tantu City Bureau City Inspector entre otro tambe Ta manda nan hendenan mesora pa bai atendé i kòrta tur loke i hasi limpi tur loke ta un problema kanti kaya, sea pa e outomobilistanan pero komo tambe pa e peatonnan. I esaki ta un di nan ku un mata ta kolga ariba kaminda i por kousa daño na bo outo etsetera. I e personal a bai mesora i a atendé ku e situashon awe den oranan di dia. Pero nos kolega Leo German tabata presente pero Mi sa sera keda kla grabashon pasobra fi ocho ora di mainta la bai nan i te ainda mi ta wak e video niun kaminda segun segun mi kolega ala e video ntei ke men por ta Leo Herman a pega soño por ai i ora ke hay un chèns lo e pone pa asina nos mustra Aruba e trabounan ka tuma lugar den oranan di awe mainta laga mi wak un rato pasobra segun mi ta den un chat si laga mi wak un rato mi a buska den un chat aki e e esun di San Barbola. Aqui, você tem sim, tem, tem. Nós busquei aqui, nós busquei aqui, você tem, tem. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. Homem da maneira bolsa, homem da maneira bolsa, romano. Você da maneira sonho. Tem. Vai que para mim. Nosso colega Leo Germán estava presente. Estava presente na na San Barbola. E atender que assunto aqui. Um, I laga mi wak rato. Ate aki riba e storiesnan di binticuatro ora. Losse pa mi! No, ruman, e ta un table. Bo tin ku bai lag'é manera ke ta. Bo no por hasi asina pasobra bo ta ko. Bo tin ku wak leu riba dje. Dal bai. Losse awor di nobo, p'e bai. Pa hende nan wak e. Ku volume, por favor. Anyway, laga mi mes sigui papia aki pasobra e tin e tin Leo Germán a haci un reportahe riba dje, pero e audio no ta saliendo. Ablief? E audio no ta saliendo Aruba, pero esnan cu ta mirando nos, bo ta mira si cu e trabounan ta tumando lugar na e sitio aki. Y aunke tin un reportahe haci, Mantené e mantenshon di e matanan i e mata di kwihi aki ku ta un peliger. Awe bisindario di San Barbola djesun ta kontento. Dikon? Pasobra mainta trempan sigur DW ta manda su trahador pa asina por mantené nos ta bisa e mata di kwihi aki. I esaki ta di aplaudí. Dikon? Pasobra nan a tene na kuenta ku e preokupashon di bisindario di San Barbola. Dus awe San Barbola djesun ta kontento. DW a manda su trahadornan pa asina por mantené e mantenshon di e matanan i e mata di kwihi aki ku ta un peliger pa lokual ku ta trata waya di koriente i waya di kabel. Awe bisindario di San Barbola djesun ta kontento. Dikon? Pasobra mainta trempan sigur DW ta manda su trahador pa asina por mantené nos ta bisa e mata di kwihi aki. I esaki ta di aplaudí. Dikon? Pasobra nan a tene na kuenta ku e preokupashon di bisindario di San Barbola. Dus awe San Barbola djesun ta kontento. DW a manda su trahadornan pa asina por mantené e mantenshon di e matanan i e mata di kwihi aki ku ta un peliger pa lokual ku ta trata waya di koriente i waya di kabel. Asina ta ku e pueblo, e pueblo ta manda nos e e e informashon, nos ta mand'é den nòmber dje pueblo i e departamentonan di gobièrnu ta reakshoná i DOW, City Inspector tin biaha, ambos ta manda nan plugnan pa bai atendé mesora ku e situashon ku e pueblo ta pidi pa haya atenshon na dje. Pues un danki den nòmber di e pueblo pa e reakshon asina rápido di parti di departamentonan di gobièrnu. Shownan awe ta bai tin Sunset Parade, pero promé ku bo bai nan shownan wak kiko nos tin awe, bo tin ku like and share pasobra nos tin Premio awe, nos tin premio. Sí, sí, nos tin premio awe. Mira e premionan awe. Premionan grandi nos tin pa boso awe. Nos tin e cupsnan a yega manera bolo pretu na bruid di binticuater ora y enfoke ta parti dje premionan. Caha di cerbes Balashi, dos caha di cerbes Balashi tapa cora. Bingo Aruba, ticketnan di Bingo Aruba pa mañan. Nos tin tambe shirtnan di. Shirtnan di Marichi Printing pa karnaval, pa bo bisti den karnaval. Tambe nos tin loto, tanto ticket pa awe komo pa djabierna, Mini Mega Plus i Loto sinku pa awe. I kaha di Pringles, kaha di Pringles, tur esei ta parti di e premionan ku nos tin awe Pa e pueblo di Aruba cu bo like and share 24 ora punt com cu enfoke ariba e Facebook page. Like and share awo y aki rato pa dos or nos lo saca e ganador y cada un lo haya un caha di cerbes Balashi tapa cora, un caha di Pringles, ticketnan dos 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 ticket di dos copa pa Bingo Aruba, cupsnan di 24 ora ku enfoke i manera bolo pretu na brui, teken di loto, shirtnan di karnaval di Marichi Printing. Tur esei ta parti dje premionan ku nos tin pa bo awe, djis like and share. Papiando di parada, nos kier a bisa bo tambe ku, ki bo kier sa esei Marco? Papiando di parada, awe tin e Sunset Parade na Noord. Esei ta awe, awe. Wak bo tei, ta bai tin Youth Extreme, ta bai segun mi Steel Band, ta bai tin gruponan. Ta bai, e ta bai ta un dia basta pisá den e área di Noord kaminda Bernardo Faro, Beppy Faro, huntu ku su team ta prepará e evento aki ku hopi amor i nan ta mantené bibo pa nan por pone e tur hende moviendo den e área di Noord ku un parada di baha di solo. Laga nos yam'é asina. Awel, awe nos tin tambe esnan di Sabaneta. So Sabaneta tambe tin un parada. Anto awe nos tin meneer Thijssen ta huntu ku nos, paso e ta bai konta un tiki ariba e aktividat aki. Pa cuanto tempo caba, pasobra segun mi Sabaneta poco a poco awor ki ta bane, nan ta biniendo cu un grupo di di hendenan di Sabaneta cu ta manteniendo hopi cosnan, lantando hopi cos di historia di Sabaneta. Por ehempel, bo ta mira cu tin un grupo cu ta cuminsa rebiba loke ta e casnan antiguo y bandanan, duna nan un color. Awor ki ta bay tin actividadnan tambe den e area di Saba, distrito di Sabaneta, di distrito di Sabaneta. Pero señor Thijssen conta nos e evento di carnaval cu bo ta bay tin, ki dia ta, ken lo tey, ki ora e ta y y segun mi den pasado ta tin cos na Sabaneta caba pero Aña pasá ta tin tambe? No. Bo sa ribib'é bèk. Bo tin un komishon konta nos. Sí, sigur ku sí. Danki pa e oportunidat. Felis merdia. Nos di Fundashon Sabaneta Prome Kapital, un aña i mei nos a lanta un fundashon i manera Spita ku a bisa kaba nos ta moviendo hopi aktivo den nos distrikto den diferente area pero ban papia oki di Karnaval. En bèrdat Karnaval tin basta tempu desde ke felis memoria Martika ku ta ta hopi aktivo antes ku parada ku gruponan a bira hopi mas ku no ta tin mas movishon, korekto? Djabièrnè awo nos tin un double celebration na Sabaneta. Dikon? Dor ku nos ta revivando bèk e parada. Djabièrnè anochi, djabièrnè anochi ocho or, nos ta bai sali for di warda di polis normal na dus na Sabaneta, e ex warda di polis ku ta renobando awor aki. I nos ta kana bai richting Zeerover, dus kaminda pa sùit. I nos ta bai terminá den sentro di bario pasobra dikon einan ta bai tin un homenahe i ta bai tin un comeback di Sabaneta Brass Band ku den añanan ochenta tabata masha famoso na Aruba. Anto e muchanan ku awe ta hende hòmbernan grandi, kuarenta aña despues, Speed, nan ta deis ta train i nan ta bai hasi un show e djabièrnè aki. Dus ta e pa nos di Sabaneta ta algo un orguyo di wak e guysnan aki bèk. Mayoria di nan, algun ka fayesé, jammer lamentablemente, pero kas tur ta ei, bo a bisa. I e ta bai ta asina great di bo wak nan toka i hasta e brass band tokando den di añanan ochenta bo ta sinti un diferensia tambe no. Bo ta sinti e diferensia di awendia nan ta toka un tiki mas lihé e den den eighties e brass band nan ta toka un pace un poko mas abou. En todo caso, e ta un double celebration pa nos, nos asina contento. Bin bek awor riba e parada, nos a pone un tema. So, antes ta tin e jump up, manera bo ta menciona. Jump up ta un free for all den sentido di every tur hende por bin, asina. Nos kier a structura esaki y usando nos hendenan di interes di Sabaneta. Dus bo tin e gruponan. Por ehempel, bo tin Prome Paso Kleuterschool dilanti, bo tin La Fama, e lifia di muchanan di La Fama, bo tin e muchanan di San Luis Deportivo, bo tin Dolphins, di di muchanan di natashon ku tambe ta join. Dus asina bo ta sigui bai. Bo tin Chess Models, korekto? Dus asina nos tin hasta gruponan di ora di mas hende grandi di Maristella, ku e trahadónan di Maristella ku ta lokalisá na Sabaneta tambe ta partisipando. I e ora e fundashon di su mes nos tin un package, nos tin ku fundraise tambe, anto e ora nos ta forma un package di sinkuenta florin, bo ta haña un t-shirt, un maskarada i bo ta haña un artefakto di lus. Entonces esei ta un kontribushon pa yuda nos tambe ku gasto. Pero mi a bisa semper den komienso kaba, si bo tin un maskarada bo por partisipá, pero na final di e parada E delaste grupo, esei e ora e ta forma pa hendenan ku por drenta, no drenta den sentido na kaminda, pero bo tin ku bini den komienso, anto bo ta sera e parada. So nos ke tene organisá ku polis. E gruponan ku a registrá ku ta. Sí, korekto. Dus si al final bo ke bin tòg último ora, bo tin ku bo tin ku drenta asin den komienso unda ku nos ta saliendo for di warda di polis na Sabaneta. Dus nos no lo desea pa mitad camina hende ta drenta. Dus esey lo no por pasa. Cada hende tin su grupo. Dus San Luis tin su grupo, La Fama tin su grupo. Nos ta laga e muchanan bay dilanti y cu bon control di mayornan. Polis ta bay ta yuda nos. Dus nos mester tene bon organisa. Pasobra si no bo por haya hopi peligroso, hopi hende ke drenta, pasobra nan ta pensa ta un jump up. E no ta un jump up. E ta un parada organisa. Organisa pa esnan cu E ta un parada ku esnan ku boso tin ke komo registrá pa partisipá den. Ke men es un Sí, karnaval normal. eksakto. Numa den komienso mi a bisa ku nos no ta kobra pa nos no ta kobrando e gruponan, por ehemplo. I ken ta bin toka no? Nos, ah, esaki tambe tin. Aparte, aparte brass band ku. Hopi importante pa e pregunta aki. Nos a skohe i esaki smak a haya hopi bon idea ku nos ta brass band solamente. Ah, ya. Ahora cuanto brass band tabay tin? Tres brass band. Tres brass band. Mi tin cu bisa si cu Sabaneta brass band no tabay tocando riba e parada. Nan tabay warda nos. Cuatro brass band tabay tin ahora. Den e centro di bario tabay tin cuatro brass band. Anto tabay tin un homenahe tambe na e mucha hende grandinan aki. Nan ta bai haña un homenahe, pero nan ta bai duna un show. Ke men cuatro brass band nos tin en principio. Ke men Aruba si cu cu boso actividad e pueblo bo sa cu tin cuatro brass band activo na Aruba. Mo di bisa. Exacto. Nos meta ta pa promove brass band. Nos kier pa brass band crece bira mas grandi y mi ta kier inculca den e muchanan pa cuminsa siña toca e brass band. Asina bo ta keda mobilisa pa bo sa pa e parti cultura ey mantene. Asambleo ta hopi bon na Aruba pero mi ta bisa cu e ta algo tin cu pone mas atencion na dje. Turismo tambe mester por ta gare. Ata mira Brasil bo ta haya samba toch? Bo ta haya gruponan ku ta toka samba. Wel ami ta bisa nos mester push nos nos brass band mas. Nos brass band mas. Hopi bon. Anto e ora bo sa kuantu partisipante bo sa kere bo sa bai tin riba kai di. Bastante. Nos tin por ehempel prome paso kleuterschool tin un alrededor di shen binti sinku, grupo di shen binti sinku. Bo tin La Fama segun mi ta un sinkuenta mas o menos. Mi tin Remy di nos komishon hunto ku mi. Remy ta parti di e komishon organisando esaki hunto ku e team di fundashon. Nos ta serando kabes. Mi tin ku bisa Speed na Sabaneta awor aki nos tin full Sabaneta uní. Den e sentido ku bo nos tin di tur skina di Sabaneta hende ta yudando nos. Dus esei ta un satisfakshon tambe pa e meta di e fundashon uni e distrito. Anto e karnaval fuera ke ta un selebrashon karnavalesko, e tin un meta tambe pa e distrikto tin algo di dje ku nos por bisa ku ban uni, ban traha huntu pa nos komunidat. Ki ora boso kere ku ki ta kaba? Nos ta bai kaba hopi lat pasobra nos a pidi permiso te tres or di mainta den sentro di bario Sabaneta dor ku nos ta na vispera di Juber Morning, ke men nos ta evita Tur hende, pa bo bai San Nicolas, Piet, bo tin ku pasa Sabaneta. No tin otro way. Òf bo tin ku bai Noordkust, pero mi no ta kere. No, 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 bo ta kere sin yega. Bo ta kere sin yega. Awor mi nos ta bisa, pero pasa chill un rato na Sabaneta, saluda nos, nos ta take care bon di bo, right? I asina nos ta bai kos. Mi ta kere. Remy, konta nos, Konta nos un par di bo kos. ta aktivo den e grupo ki tamba di komishon di Sabaneta aki, brass band nan ta lanta kabesa Sabaneta. Abo tambe ta toka den brass band? Bon Speed, bon tardi, bon tardi pueblonan, na hendenan ku ta, oyentenan ku ta sinta wak nos momentonan aki. Si Speed, mi tin golo cuarenta y casi cuarenta y cuatro aña sin mishi ke drum, ke snari. Mi a train un rato ku nan, pero mi sa e hombenan eigenlijk ami no ta ta toka den Sabaneta, mi ta biba na Sabaneta si, basta aña kaba. Pero mi a bai yuda nan, nan a pidi mi yuda nan dor ku mi experiencia den. Ariba Tivoli Club di Lighting Parades organisa parada hunto cu Bibi Arends de temponan ey. En hopi aña den carnaval tambe ta haci decoracion noem maar op. Constant bezig ja es Piet. Anto Norman a acerca mi anto mi di no voluntario mi ta mi ta gusta carnaval y mi ta bay ta willing pa yuda nan unda te unda cu mi por. Ma como den cu ta metin como mil hende riba caya esey ta registra? Mas o menos por lo menos nos tin calculacion di mil hende. Registrá. Y boso tin un les lab caminda Aruba por join. Style Ibiza. Ya, mi no Eh, laga nos me e grupo patras. E grupo patras organisá. Organisá nos tine den control pasobra un last lap ta yama tur hende bin e e no ta kibra bunitesa di e parada. Wak, bo tin bo mascarada, bo mag participá, pero n'e parti final di e rabo. Korekto? Ke boso preferá hende ku maskarada? No, si. Preferibel maskarada. Pasobra ta karnaval tin. E yama parada di maskarada. Esei ta e tema ku m'a palabrá ku smak, ku nan ke un tema i nos a skohe e tema di maskarada i dus ke men bon por jump sin maskarada e ora ei, no? Djabièrna ocho or PM. Saliendo en punto di Pa Wari Polis tres or Sabaneta. AM i tres or AM Jove ta Wak, sali. nos ta, nos ta kalkulá ku nos ta yega Sabaneta, e no ta largo. Nos ta yega dies or, mi ta kere nos ta yega sentro di bario Sabaneta. E parada ta bai ta drentando sentro di bario tambe, no? Ku e porta ta habri. Aha, e porta grandi, si. E stoel ta Ariba e sigui ba- bai. ariba e Ta e veld. pol- e polis dilanti so ta hala un banda. Pa boso drenta. Drenta nos ta drenta. Anto e ora nos ta bai ta riba e veld, unda ta hunga zaalvoetbal ku, Si, ku korekto. E nan nos ta bai ta kedando. I na momento di biaha tambe e homenahe na e guysnan. Nos ta nan anochi. Imagina bo despues di cuarenta aña nan ta bai haci un show. Dus nan ta bon prepara. Dus nos ta hopi contento cu esaki. Kemey Aruba bosnan ta invita pa tei djabierna ochor mane bolo preto na bruid aya na Sabaneta pasobra nan tin un comision activo di Sabaneta trahando duro pa rebiba Delaste un actividad atrobe di Sabaneta y un di nan ta e carnaval, e parada, parada di mascarada. Bonito nomber nan dune tambe, parada di mascarada. E nomber ta nechi pa pas pa temporada di carnaval. Anto e ora ey nan ta pay tin un ambiente di brass band, ta bay tin cuater, tres riba caya y na final cuater den centro di bario Sabaneta. unda ku lo bai tin homenahe. Ke men nan ta invitá bosnan i esun ku kier tambe por yega ku su maskarada, anto ora ku tur e gruponan, e mil hendenan aki registrá pasa, bo ta join tambe tras nan i bo ta bai fo'i banda di Wadi Polis bieu ku ta n'e krusada einan òf un T-weg, laga nos yama e krusada di Sabaneta, nos ta konosí komo krusada na Sabaneta, e no ta un krusada, pero nos konosé komo krusada di Sabaneta. Un tin retorno na Sabaneta. Un tin retorno. Úniko distrito ku no tin retorno. Pero e krusada di Joey's nan ta yama e tempu ya, krusada di Joey's, esnan ku ta, esnan ku Ta hende grandi ku, por ehèmpel, esnan ku ta toka den e brass band, bo bisa nan krusa di Joey's, nan sa mesora ta nan. Exactamente. Ke men Joe Ras, su su lugar Asina ku mes, ta. asina mes. Anto bo tin invitá Joe Ras tambe pa bin wak e parada, no? Pasobra e ta un hòmber grandi tempu ya na Sabaneta ku ta tin su su lugar ku tabata trese hopi hende na Sabaneta, no? Anto e ora ei e mi ta duna boso e palabra final pa bosnan invitá e hendenan, Remy of. Sí, Smith, nos ta invitá pueblo di Aruba completo bin join nos dia dos, djabièrnè awor. I bo mesa, nos ta bai tin den e Centro di Bario ta bai tin bar i kushina, bon sortí. Ke men boso pasa e bandanan i nos ta invitá bosonan di bintikuater ora Ma tambe. tende ku tin algu di kalkó, pero mi no, Tambe? pero mi no mag bisa muchu. No. Pero mala ke te einan. Kalkó, kiko mas ta bai tin? Tin algu di kalkó, sòpi. Sòpi, oester, no komprendé, ta bai tin di Si, diferente. kani stobá. Kani stobá. Ke men e nan bo ta bin sèt estoma bo bai Pa bo bai, juve. pa bo bai juve. Bo, tin tur e vitamina den. Bo tin ku traha un bon base. Pero anyhow, mi ta agradeci bosnan pa tei y y sigui cu boso bon trabou, boso trabounan cu bos ta haci, trabounan boluntario, bos ke rebiba boso co y manda un mensahe tambe pa e hobennan cu mester mantene e e e e ambiente, e cultura di Sabaneta bibo y aunke mi a mira cu tin hopi trabou caba a cuminsa worde haci, mi a mira ya un cambio riba caminda grandi Sabaneta, so mi a mira un cambio grandi na un dje casa cu tin nan. Danki, danki pa esaki. Tremendo, e ta un bunita y y y mi ta spera cu boso sigui cu e comision keda bibo y sigui move. Danki, Speed. Y pone Remy move tambe. Danki, Speed. No, Remy ta kla ho. E ta kere ku ta karnaval so. Karnaval, no, no. E ta bai verf, e ta bai verf kas tambe. Na marabo. E ta bai verf kas. Awel, éxito ku boso aktividat, brother. E ta bai ta bon y pueblo di Aruba lo bai Sabaneta mira bosnan y lo join boso tambe na Senti Bario. Kòrda bon, Sabaneta grandi, no? Ke men si si sabaneteronan manera di yam'e solo yega solamente yega serka ya bo yena tur tur kaya kaba e banda. E karnaval mi a kaba na Sabaneta. Si. No, expectativa ta hopi grandi, Speed. Mi ta tende di hopi hende nan ta puntra un nan ta di para na kant di kaminda, dus kant di kaminda so kaba ta un organisashon riba su mes. Dus e expectativa ta haltu. E bo si un shirt nan kiko ta Sí, Sabaneta Masquerade. Sí, korekto. Men, sa ke ta un dje maskarada ku boso Speed kepa bo dis pa ser así ta bo pa bisa ku bo por kumpra e los tambe. So e los di e pakete ku maskarada bo por kumpra e t-shirt los 35 florin. Dus so karnaval ta kontinuando. Unda nan por haña bosnan pa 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 partisipá pa ku e maskarada etcetera? I nos tin un fu un fundashon Sabaneta Facebook page, anto inbox nos, nos ta reakshoná mesora. Sabaneta. Sa Fundacion Sabaneta Aruba, esei ta e pa e fu pa. Fundacion Sabaneta Aruba ariba Facebook, anto e ora bo ta haya bo Contacto. bo contacto pa bo yega pa nan pa nan prepara bo mascarada cu bo shirt si bo ke of bo shirt so, ta bo ta decidi cua di nan bo ke pa bo participa den e parada di mascarada na Sabaneta djabièrnè awo ranca sali ochor y nan tin permiso te tres or Pa kaba kos den sentro di bario Sabaneta. Ala tambe ta mete ei. Ah, ok, bo sa si, no? So ala ta kubri nos aktividat di karnaval. Boso tambe mester ta ei, no? Ken? Bida, bosonan. Ruman, mi, mi, mi por drai 24 ora si. Mi tin ku drumi tambe. Mi tin ku drumi. Boso ta ei, boso ta Mi ei. koleganan ta bai handle e koi, pasobra ora ku nan bai sosegá mainta, pasobra nan ta bai Juve tambe, nan ta bai Sabaneta. Awel, tin ku pasa Sabaneta, no? Nan tin, si, nan ta bai esei, nan ta bai, ala mi ta bai. I mi nos tin un team di mas o menos seis hende ku ta bai cover Sabaneta, Juve, i ora ku nan bai drumi por ai bai nuebe or nei, e ora ei ya pa shete or mi ta riba kaya kaba pa nan por sosega pa mi sigui. Ta men asina nos a traha. Ya, mi ta ban nos dal un kofi no? No, si, mi dal un kofi. No peka sueño riba mi si. Éxito rumannan. Danki. Danki, danki Smith. Esaki ta nos hendenan di Sabaneta, tresiendo informashon pa e pueblo di Aruba. Tene aki, bo tin ku like and share shownan, like and share paso awe nos tin kaha di serbes Balashi Tapa Kora Aruba su serbes e serbes di Carnaval 70. Tambe nos tin Pringles, kaha di Pringles, e chips, e snack di Carnaval 70. Nos tin e cupsnan di 24 ora ku trempan mane bolo pretu na bruid. Nos tin pa bo tambe Ticketnan di Bingo Aruba. Bingo Aruba pa djaweps. Tambe nos tin pa bo ticketnan di Lotto, Aruba su loteria pa Lotto 5 awe y Mini Mega Plus pa djabierna. Nos tin pa bo tambe shirtnan di carnaval cu emblema di Marichi Printing. Bai bai bai, bai busca di bo pero bin ki bo bo like and share bo tin chance di gane aki mes. Ya, esey te anto cora bon. Manera mi a bisa bo, bai traha bo shirt di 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 carnaval na Marichi prende. Ate emblema aki, carnaval 70. Un bonita shirt, bo por prende riba e color cu bo kier. Riba e color cu abo ta desea. Pascal, e e e e e dem ta yen awe am. Sí, y y Tur ta yen. Y e ta bay sigui den e siguiente Nos ta preparando un live nan. Nos ta pendiente ki rato nos bay. Nos ta bay ora y caba, pero magina bo cu dem bo tuma un break. Nan bay lunch break. Just dos pa un Nan tin ku come. Pero tin fila di hende fon. Ya, pero ya ki bo ke hasi ruman. No kulpa nan tampoco. No, no. Por favor. Tin fila di hende y. Pasobra yo maya shen yamada ta zundra, mi di ne, mhm, si, mi ta bisa nan si, pero bo mester paga prome. Pero e hendenan, bo sa asbi dado momento e hendenan ta gewoon bisa bo si, no, ku un dado momento loke por por y. No, nan ta bisa bo ku nan wou na esen. Si, nan no tin esen. Ke men nan ta hopi habri, mi tin un kinan. Pascal, bo manda mi 20 mail kina, no? Si, 20. Tu traha dos aña un, anto bo ta copia den tur. Ah, sorry, sorry, ta sa. Asina cu ta bay. Pero e ori e, e Benny wak pa mi. Kere ta mesun eto? No, no, cada un. La mama manda un copa bo si Benny pa bo, pa nos mustra e pueblo wak. E, e ta un realidad y Speed come papia un par di biaha. Fe october of november caba den pa anuncia cu bo por paga bo number di auto. En bisa bo bay pag'é aña pasa. El a bisa bo bo por pag'é. No, pero segun mi, comienzo di aña bo bisa bo pag'é poco poco tambe tur El a kwartal, no? el a, Of cada tanto tempo. Aha, el a bisa tambe si Cincuenta bo no for- kier pa e dal bo duro, bo por pag'é tiki tiki pa bo por cumpli. Nan no ta pag'é. Como bon Rubiano no ta pag'é. Nan ta warda e ultimo dia. Anto e orden di pag'é parece un malesa, e ta parti di e cultura, e mal cultura y mal custumber Rubiano. Bo tin tres, cuatro luna pa pag'é, pero bo ta warda awe cu ta e deadline dia 31 pa bo para den higri solo pa bo zundra den. Mos e potrètnan no, e potrètnan, tin tres potrètnan. Anto esei ta un ko cu N ta kere cu tempo nos tin cu bay siña. Dem ta bisa bo tambe, bo tin no di bin kinan, pag'é via banco. Bai bo banco, haci un transferencia pa e suma, bo ta skibi bo number, e e vermeld loke bo tin cu pone. MFA Paradera. Esaki ta MFA na Paradera. Wak wak fila di hende pa paga. Prome cu solo sali. Anto, rumannan bro, bo por bai den bo telefon, den bo app di Aruba Bank, di CMB, di Banco di Caribe, di RBC, cualkier sea bo banco, Transferí e plaka pa dem. Dem bo no mester un par den rei. E mester bo pag'é. Esaki MFA Paradera ta. Anto esaki ta MFA Paradera. Mira aki. I nos koleganan tabata presente na ofisina di dem, ofisina prinsipal di dem na Kamakuri. Wak e mainta kon e ta tan. I mira kuantu hende awe riba e ultimo. Mi ta doló paso dem ta bai manehá tur e hendenan. Esaki men ku tin hopi hende ku a para den rei. Na final lo bay paga multa No, mañan. falta un potret di nan nan djariba, meneer. Wak esun di ariba prome. Tin un imagen Tres di potret di nan. di ariba, bo ta wak di halto. Pa bo mira e magnitud di e cantidad di hendenan cu tabata presente awe na Demp. Bo ta Mira mira koki. kinan un shot di halto. Esaki ta hendenan cu y hopi di nan fe prome cu solo sali, no. Pero paske- Trempan mainta. Pero paske ta con e rey ki ta bay paso e, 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 Pasobra un ta bin djabou, otro ta bin djariba, nan ta logra bai aden. E tin manera un un luz tráfico meimei, no? Pero ta koe ku ta traha pasobra. Mi no sa, bro. A mi sa kua ta bai promé, pasobra anyway, esaki ta e e realidat di Aruba na aña binti 24 pa nos paga nos nummerplaat. Kaminda ku bo por pag'é online, mi rumannan. Bo no mester bai nan, mesko tin hende, i hopi biaha ta e adultonan mayor, nan ta hasi uso di e oportunidat aki pa nan por topa hende, pa nan por sali for kas. Pero Kombersá. Tin biaha ta fastioso. Paso bo por bai online, bo ta transfer, bo ta pag'é, pero no, bo ke para den rei. Si bo ke hasié mas fácil anto, no? Anto paso bo ke topa hende, bo ke pa nan abo resibo den bo man, mi ta komprondé. Pero mundo a bira moderno i nos tin ku bai ku modernismo. Pero asina meno tur hende ta kontento. Laga nos mira awe mainta esnan ku tabata presente na temp. Nos nos ta ke pueblo. Nos ta komprondé e realidat, nos ta komprondé ku nan e hopi tempu pa paga. Pero si e pueblo ta rabiá i e pueblo ta disgustá i e pueblo ke papia, ta aki nan ta papia na binti kuater ora, pasobra binti kuater ora ta ke pueblo. No ku e gobièrnu ni ke polítiko. Pasobra komo nos no ta dependé di nan. Nos ta tuma propaganda di nan, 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 nan no ta gusta nos, pero nos ta ke pueblo. Anto pueblo, kon a bai awe ke e ultimo dia, e deadline, pa bo paga bo number di auto sin ku bo ta haña multa. Kòrda bo mañan, otro mañan, otro luna tambe bo pag'é, pero bo ta bai paga sinkuenta por siento na multa. Pero por hal'é un luna mas. Mi ta kere lo ta ta ideal. Ta mihó papa. Un luna mas. Ah, un dia mes. Dikon meneer no paga mas trempan? Mi no a e chance di paga mas trempan. Plak un tei, dor ku mi ta kobra mi penshun, no. Meneer e meneer ta djis bisa bo e realidad. Bai gaña bo, bisa bo yen yen storia, versje. Mi no pag'é paso mi no tin placa ta awor mi a cobra mi pension. Awor mi tin placa pa paga mi numero di auto. Awor por ta el a cobra pension na december tambe. Probablemente el a cobra pension na november tambe. Pero rumannan, abo ta critica y por ta abo ta bo tin e ruim y bo ta bisa meneer bo mester pag'é december. Abo sa si e pension ta yega. E meneer lo bisa bo, mi pensioen ta yega net net. Y e luna aki pa mi paga mi number di auto probablemente mi ta keda sin paga un cos. Anto otro luna mi ta hala in. Esey ta e realidad den hopi cas y den hopi famia. No tur hende tin e ruim cu por paga adelanta, paga co, luha. Tin hende no tine. Y e grupo di pensionado mi ke bisa bo, mi ta papia cu varios di nan y varios di nan ta expresa cu e pensioen no ta yega. Of e ta yega net net. No ta yega pa e ko extra na aki. Ta p'esei ora ku mi amigonan di El Mar, pa motibu di kalor òf motibu di kiko ta, ta manda un resibo di koriente haltu, bo ta bo ta nèk e pueblo, bo ta nèk e hendenan ku ta vulnerabel, ku ta penshonadonan, ku nan nan no tin nan salario ta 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 fiho, nan entrada sòri ta fiho. Un hende yòn manera nos por kohe un extra job, hasi un trabou extra, hasi algu otro. Un hende adulto mayor ta un entrada tin e kurpo no ta duna pa hasi mas. Anto ora e haña sorpresa ku si e ta paga shen florin pa luna, e koriente bin shen sinkuenta florin, e ta bisa bo unda bo ke mi saka e sinkuenta florin ei. Pasobra mi tine. Hopi di nan un tin yu, un tin hende pa bai akudí bisa ey yuda mi ku un sinkuenta florin èkstra. Anto esei ta e realidat ku tin bia mi kier i mi ta spera ku e politikonan esnan na mando, gobièrnu, por komprondé pa e grupo. Esaki ta e grupo di hende ku a traha, ku a karga nos ekonomia, a karga nos pais, a zòrg pa nos por ta tin un bon fundeshi pa awe nos por tin e bunita kas traha riba dje, anto awe nos ta trata nan asina aki. Awe nos ta laga nan para den higri solo, kore nan tras, si nos menasá nan ku multa. Mester tin un forma diferente pa trata e grupo aki. Mi ke bisa bo algu, e siman aki, Den fin di siman mi tabata afó i mi ta mira riba bintikuater ora internamente ta kore un chat. Anto mi ta mira ku un persona hasi un denunsia públiko, segun mi ta un señora ta. E señora haña sinku ataka. E no ta bon di salud. Ta un señora ku tin reto ku su salud, ku na man di dòkter, ku kiko. E no por move manera ami ku bo. Pero e señora mester kobra su penshun awor. A yega ora pa e kobra penshun. Anto ta yama SVB, anto nan ta bis'é, no, bo tin ku bai online. Bai riba un computer, riba internet, bo ta yena bo persoonsnummer, bo ta yena bo kiko ku bo torna, ku bo bolbe, anto e ora bo ta bini na remarka pa kobra penshun. E persona ta bisa e empleado públiko na SVB, ma mi yu, mi tin computer mi yu, mi tin internet, mi por traha ku computer, ta hende grandi mi ta. Awel señora bo ta keda sin kobra penshun. Bo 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 ta komprondé e nivel di mal servisio i mal agradesido di empleado aki di SVB? Anto mi a koi un kurashi, un tribilidat, no, un tribilidat. A koi mi telefon mi yama mi amigo Edwin Jacobs. Pasobra Edwin Jacobs ta un hòmber ku mi konosé pa hopi aña. Tabata politico, tabata parlamentario di mep, a bira director di SVB y a pasa den tur gobierno. Dicon? Pasobra e ta un profesional. E no ta liga politicamente mas. E tabata politico, el a distancia. Ora bon, ta mep a sake no, e a sali for mep. Cu mep na mando el tuma su retiro. Y y cu motibo? Anto el a bay dedica, el a sigui studia, el a sigui studia den e mundo aki di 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 pension cu cu etcetera. Maneho di fondonan di penshon. I ku gran éksito e ta manehá AZV i ku SVB. Pero dikon ku éksito? Pasobra e ta un hòmber drech. E mes ta un hòmber drech. Un hòmber di famia, e ta kòm uit goeie huizen. Miami. Mi di ku mi amigu Edwin, bo sa, tin un notisia ta bai sali, un denunsia riba bintikuater ora, tal kos ta pasando ku un señora. Pero Edwin esaki ta bo ruman. Bo ta bisa mi di tur bo trahadónan di SVB, un tin un trahadó ku por saka ku su laptop bai e señora su kas, yena su konan p'e. Pasobra bo sa tin ku duna bèk na komunidat tambe Edwin. Un ta tur hende, mi di kuné, si ta pa mi mama, mi mama su telefon ta un di e Nokianan sènt ku ènt. Mi a purba yimbiá kumpra whatsapp ku òf smartphone p'e, e n'kè pasobra e ta bisa mi mi n'por. Mi por manda mi mama whatsapp pasobra e no ta den mundu di whatsapp. Ora ku biega kuenta di kobra penshun, mi ta kobra penshun di Antias, di mi tata defuntu ku kiko. Tambe tin ku manda mail deal ku nan pasobra e no ta loke nan ta yama tech savvy. E no ta den kuenta di teknologia ku internet, e tin computer, e ta send ku end. Puntr'é e machine di jackpot si, si e sa bon bon, but anyway, e machine, e internet en por. Esei el a siña no. Esei el a siña. Pero loke mi ke bisa bo ta, anto mi a expresa na mi amigo Edwin Jacobs, mi ke bisa mesora ku Edwin a activa mesora tambe, e di Pascal na mi number di señor aki mi ta zorg pa nan take care di dje. I mi a bis'é Edwin, mester tin un servicio na SVB pa e grupo ey. Claro, un señora cu tin ocho yu, yunan profesional cu internet, cu computer, nan a handle nan mama cu nan tata no ta problema. Pero bo tin un grupo limita, pero nan ta existi di hende cu no no ta tech savvy, nan no por. Anto mi ta kere SVB como trahador di pueblo, empleadonan publico, sirbidonan di pueblo, Mester por sali den outo di dienst bai na e persona su kas. Bisa e señora kon mi por yuda bo. Nami bo ID, mi ta yen'é pa bo. Ku mil amor mi ta yuda bo. Mi ta konta bo e storia paso huntu ku esnan di pagamento di number di outo nos mester i mi ta sigur señora Luen Gomez Pieters, direktor di dem tambe ta kòm uit goeie huizen ta yuda di señor Lem Lem Pieters ku a traha hopi aña na belasting. Su mama juffrouw di skol hopi aña, presidente di Boneiru, nan di comida di famia Purieta. Y famia Purieta mi famia tambe no. Pasobra mi tanta mayo, tanta Mena, Filomena, banda di La Ronda, tabata casá cu Gerard Puriey. Gerard ta Boneriano, ta famia di e mamanan aki di di señora Lopez, Gomez Pieters ni, ta di Puriey ni. Loke mi ta bisa bo ta cu ta nan mes, nan ta hende cu ta comprende cu tin leynan gubernamental, pero tin forma pa brinda un servisio adishonal na un grupo spesífiko den komunidat. No na Speed ku Patrick, nos ta yòn, nos ta para den rei, nos ta transfer via banko, nos ta tech savvy. Pero den e video ku bo a mira awor ei, bo ta mira poko persona adulto mayó, hende grandi, hende di kual riba nan kara bo ta mira eksperiensia skibí. Anto mi ta kere nan meresé pa na aña binti 24 den un pais desaroyá manera nos ta Aruba, ku nos ke pa nos adultonan mayó bai para den un fila den higri solo pa por kumpli ku impuesto, kumpli ku belasting. Mester tin un forma pa nos bis'é, Meneer, nos por bin serka bo? Meneer, bo por bai na un otro loket òf bai na tal departamento nos ta nos ta deal ku zestig plusser so òf 65 plusser so. Pensa mi ta pensa idea. Mester por. Mester por pens'é, mi ta kere ku DEMP huntu ku señora Romano, ku ta e dirigentenan di DEMP, mester por yega na un servisio speshal pa e grupo aki. Pasobra bo sa e ta kansa mi tur aña e paramentu den fila, solo, ta manera nos tin ku sufri pa gobièrnu. No ruman, ta gobièrnu tin ku sufri pa nos. Nos ta kontribuí Na kaha di gobièrnu pa gobièrnu por gast'é òf malgast'é, depende ki pèchi bo ta bisti. Pasobra si bo pèchi ta gel bo ta bisa no, nan ta gast'é bon. Si bo pèchi no ta gel bo ta bisa nan ta malgast'é. I ami por bisa bo nan ta malgastá hopi. Tin koko nan ta gasta, pero tin hopi kos nan ta malgastá. Anto e ora bo ta pone e adulto mayó ei bai ku su tres shen florin bai para den fila pa paga bo, hende ta bira malu, mester pone tènt. Ai no, dem, nos tin ku kambia e sistema aki. E sistema aki mester bira mas moderno. Nos tur ke paga. Nos ta komprendé ku bo tin derecho di muri i paga belasting. Pero nos mester por hasi koki di un manera mas efisiente, evitá e kos aki. No, e no ta bon no. Ama e hopi doló mi mira hende grandi bai para pa paga. E no yòn, mi nos tur ta, ora bo ta yòn bo tin e e tempo i bo tin e energia pa hasié. Pero ora bo ta hende grandi, pa bo sali for e kas. Hera bo ta kohe un bus, baha pa abou e kana pa bo yega den, pa bo bin paga nan, pa bo por stuur outo, pa bo por paga bo ko, gasta bo gasolin. Aunke ku bèrdat bèrdat nos mes a promové gratis, no gobièrnu ta paga, gratis pa hende bai paga nan number na tempu, pag'é adelantá. Pero ami por bisa bo yen ko, pero mi por manda den bo kartera. E meneer awor a bisa den entrevista, m'a pag'é awo, pasobra ta awo m'a kobra mi penshun, ta awo mi tin sèn. Awo mi por bai bisa e meneer, no, desèmber bo mester keda sin kumpra bo pia hamba, bo paga bo number di outo. Ami por, un ta mi asuntu, un ta, ami ta biba den su kartera. Pero esaki ta un realidat sosial ku ta biba den nos komunidat. I mi ke bisa i mi ke subrayá, spesialmente adultonan mayor, Ta mèldu na Speed na mi, unda nos topa nan, nan ta bisa mi, mi mi budget ta krap. Esaki mi tin, mi penshon un ta rèk. Ta un penshon mi tin. Pero tin biaha, komo hende grandi bo ta haña sorpresa. El mar a bin un tiki mas haltu, web a bin un tiki mas haltu, bo telefon, anke hopi hende awendia ta hasi prepaid, ta tantu sèn tin, ora e kaba el a kaba. Pero bo tin sorpresanan ku nan no por want'é. I ta un komi ta spera pa e gobernantenan di tur partido. Mi ta criticando e gobierno ki so, tur partido nos tin cu mira con nos ta bay handle cu nos nos adultonan mayor. Dicon? Pasobra tin hopi estudio ta bisa e forma cu un pais ta maneha y ta trata su adultonan mayor ta bisa bo hopi di e pais. Y esaki ta un co cu den añanan nobenta Aruba pasa dor di un boom economico, ora cu lago cera nos mester a cambia nos economia y bay na turismo, traha hotel, hendenan cu a traha shen aña den lago mester a bay enseñansa pa empleo pa bira front desk officer of bira casino crupey, bira dealer di casino, otro bira taxista, otro bira waiter, nos mester a cambia. E grupo ey di añanan nobenta cu a traha Hyatt, cu a bin cu Marriott, cu a bin cu tur e liñanan grandi. Awe nan tur a bira grandi. Awe nan ta penshonado. Pero nan a karga e pais aki. Nan a traha e fundeshi pa awe Speed, ami, mi yu, mi Lianne i despues su yunan ku ta bin por gosa di e bonansa i e prosperidat di turismo. Awe e meneer ei ku tabata traha manera mi mama tabata un di e prome trahadónan di Hyatt. Charter team. Mi konosé amiga mi mama aki, famia Teofil, Ann of ta Annie, ta den charter team di Marriott. Nan a traha, nan a habri Marriott e promé dia na aña 95. E hendenan aki a bira grandi. E hendenan aki awe of mañan ta kobra penshun. Mi mama ta kobra penshun kaba 70 aña. Kobra penshun. Anto nos si trata nan asina aki. Ke men Tin un momento ku nos ku ta e generashon ku ta sigui i esun despues di nos ku tambe ta sigui mester tin un tiki rèspèt pa e hendenan i adultonan mayor ku a traha a karga e pais aki. Esei ta mi mensahe. Mi mensahe no ta pa nan no paga impuesto, pa nan no paga nan nomber. Pag'é, pero ban trata nan nice, ban duna nan un otro trato. Ami en todo caso mi ke bisa, lo mi no hasi yalurs si mañan Demsa con aviso bisa bo sa, Patrick tin cu para den un rey largo, anto e su mama si cu tin 70 aña, e ta bay na un oficina cu airco, anto nos ta bay trat'é diferente. Ami tin problema, pasobra nos tin cu bay den e direccion aki. Mi ta papia pa Speed pasobra e ta casi bira pensionado. Abo bay dem, na puntra bo, na puntra bo ta zestig plus. Aha, opa ora mi yega e data ei ruman, ya e data, ya la pasa 65 caba, e ta bani 70. E ta bani 70 caba. Mi di ku resa pidi Dios pa mi biba te 70, mi por cobra mas un, un lek di pensioen. Pero hermano, abo ta papia di paga, wak, MFA tabata yen, na Tur ta yen. Paradera. Esun na, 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 na Kamakuna ku e papia mes. Anto, pero na San Nicolas, Tin, no ta solamente hende a bai paga, nan di comida, nan tin mas cos, nan a haya bishita tambe di e, e mascotanan cu a bai paga. Pone mami. E, e, Ay, no, ay, no, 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 no. esa bo sa, no? E ta keiru Ay, den no. kaya di San Nicolas. Ay, no, ay, no. Ruman, si bo hasi e tamaño normal, manera cu ta ta, bo ta mira e bon bon. Ay no, no, Ke increíble. men, e nan bo mira ku ta tin keirumento den San Nicolas, paso e tambe ta kere ku e tin ku bai paga su Of, impuesto. of gobierno ta cobra tur hende impuesto, hasta e porconan. Hasta e porconan. Pero pone grabacion no, ruman. Pone grabacion Pone pa pueblo, portret. pueblo mira Con ken tur a bay paga? Ta kiko ta motorrijtuigbelasting toch? Motorvarkenbelasting. Esaki ta un varkenbelasting cu nan ta tin specialmente. Ya, asina mes. Esaki ta na Hulpbestuurskantoor, no? Esaki ta na San Nicolas. Mi wak post Aruba, ta na San Nicolas aki ta. Eso, si un porco grandi, Speed. Ah, un koferoe, hambra, hambra! E ta manera pasa un porco portugues. Segun mi un, segun, segun mi un porco di Madeira. E ta bon pa sol si. Si hendenan, si mi amigo, si Mariazinha pa si banda, of mi brother Marin, nan ta bent'é den auto hib'é paso mañana bo ta hie fresco fresco na Carniceria Central. E tin poco, e tin un, e tin un orea. Orea pa traha E tin un orea tamaño Otmaro di Ber. Na Kòrsou, na Kòrsou nan ta yam'é sult. Sult. No, sult. Ku tei? Ku tei, sult. Na Aruba nan yama e suls. Anto e bieu nan yama e sels. Ke men pa bo tin un bista kon e nan ta suli diferente no. E bo kome sels? Awel, esaki ta esaki ta un record pa e gobierno aki. Nan cobra tur hende impuesto Hasta hasta porco. porco. Porco bay paga awe na San Nicolas. Magina bo. Su wegenbelasting. E hendenan para den fila pa paga nummer plat pa por cumpli cu minister dushi dushi a topa cu un porco para bandi nan. Awor mi sa si ta belasting lo bin paga, ta keiro lo bin keiro, lo bin pone su mes na altura pasobra probablemente esei ta su area. Y e ta comene combersa tambe pasobra e ta hap papia asina aki. E tabata combersa cu hende bou nan mi sa ta ken. E ta ta zunda riba e servicio di belasting. E di ben para den solo, haya porta bi drenta hombre. En ke para den solo, e ke men el a sobrevivi december en bai den suls. E di cu e di cu sin servicio pa bestia y ser humano un banda, ke men dos dos rey apart. Bi ser human bai suave pa gobierno tras pereps cune. Pero esey te, esey ta parti digo, Pascal bo sa cu como yama e e e. Nos amigo Alonso a yena den problema no. Malesa riba 24 ora ei. Alonso a parti sla. Eso si Alonso. Ariba su pareha. Esei sin ta bon Alonso. Como politico y sindicalista y man drechi di Andy Cruz mi ta spera cu bo tin cu wak bo cay ruman pasobra e señor a entrega keo contra bo. Aunke tambe a core entrega keo contra e señor. Oke porque e señor a da algo. Pero pa pone man riba riba un hende muhé, brother, ante koi Fout. E koi nos no ta aseptá pa bo i nos no por prate gut pa bo. Pasobra ki bo ta bisa, muhé da mi promé no dale, òf e muhé zundra mi no dale, e ta nèchi, brother. I bo ta un bo tin un posishon di voorbeeldfunctie. Vulnerabel bo Bo ta un hòmber ku tin hopi salario. Si bo ta gana un salario na DTZ, bo no ta traha. Bo no ta traha na DTZ, bo ta riba payroll di gobièrnu, ingezet òf ingediend ta un. Ta kòrda e palabra awo. Bo ta bo ta traha de facto na DTZ, pero nan a pone bo na disposishon di sindikato. Ter beschikking di sindikato. Anto en bes ku bo bai traha na sindikato, bo a tuma sèn tambe pa bo bai den board di FFD. Segun mi legalmente ku no por, pero ku mep tur kos ta posibel. Si bo ta mep tur kos ta posibel. Anto yo riba disidí di bai maltratá bo pareha ku ta un direktor kabesante di un skol básiko. Hopi hopi baho esaki ta. I anyway, nos ta laga esaki na Ministerio Públiko, so mi ta fiskal, mi ta polis. I mi sa si i nos a informá ku e señora a entrega un keho ofisial na outoridat. I Ministerio Públiko, e fiskal tin ku tuma un desishon si ta laga sera Alonso, si ta bai detené òf nò. Pasobra Alonso tambe manera un gran kobarde a kore bai polis bai entrega keho kontra e señora. Anto e ta bira e ta bira un un otro situashon. Si ta asina el a pasa no kòrda bon ami por bisa ku Alonso maltrat'é pasobra mi no ta tei. Mi ta bisa bo e señora a entrega un keho. I konosiendo e señora, un señora konosí den komunidat, kabesante di skol, hende drechi, mi ta kere ke ta bai gaña zomaar. Por lo menos e ta mi opinion. Pero esei no ke men ku mi opinion ta esun, mi ta kon bisa bo loke ku tin un keho entregá i mi tin ku bisa bo tambe ku Alonso tambe a entrega un keho kontra e señora i mi ta tei ke men mi no sa ke pasa. Anto di loke mi ta informando bo ta ku Ministerio Públiko, Fiskal tin ku tuma un desishon. Ta evaluando Kiko ta hasi? e dos kehonan. Anto. Pa kua ta bèrdat si e ta e ta manda buska tur dos, detené nan, interogá nan òf di skucha nan òf e ta bisa boso kiko e koki ta problema di pareha, nos no ta drenta den dje. Ta ta keda na esaki ta na e diskreshon di fiskal I di si tin Ministerio Públiko. pruebanan ku di dòkter ku di sla etsetera e e e Pero un bo sa banda of otro. aba tende niun banda tin tin prueba di dòkter? No, mi no. No a skucha nada. No a skucha nada. Nos nos por konfirmá bo ku Ku tin keho keho si. a wòrdu Ambos entregá. banda. Tin keho na polis ku Alonso Tromp a maltratá su pareha, E señor kabesante di skol. kabesante di skol i i e e Alonso bo sa ken e ta. Man drechi di mep i di Andy. I di Andy i ta FFD ta traha tambe. E ta e ta Kobra na DTZ i traha na FFD. Ke men esei ta e situashon. Mira e ta un hòmber ku ta paga su number di outo trankil. Pasobra tin diferente salario. Bo ta komprendé? Pero e pueblo no. E pueblo, e penshonado. Tin ku struggle. E lo tin un fee di topa tambe ta kere. Bo ta komprendé ke men e ora di tuene por, bo ta komprendé asina di tuene por. Asina ta fásil pa bo biba. Salario di nan, plaka ta drenta di nan, plaka ta drenta di nan. Anto ban wak kita spa. Pero esei ta un kaso i pero dikon bo sa duna atenshon ta problema di pareha? E ta un politiko. Esei ta e problema. I tin keho, ta kende uno bes ke yega na polis. E ta un sindikalista, e ta politiko, e ta hoge bomen vangen veel wind. Anto e ora komo komo un persona den ku un kargo públiko, un persona den limelight, bo por ta sali riba bintikuater ora ta smile, ta negoshá pa bo miembronan ku gobièrnu, anto bo yega kas bo ta wèrk e señora ku sla. E ora bo no ta un ehèmpel pa komunidat. Anto e ora bo no meresé, mi no ta kere ku e miembro di topa ta digno Pa tur luna paga un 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 suma, tarifa, pa ta di miembresia, pa ta miembro di un sindikato di kual e presidente tin un keho penal entregá kontra dje pa maltrato doméstiko, maltrato di su di su pareha den kas. Ta bisa mi kinan mester kòrda Alonso ku e ta un judoka òf ta karateka, un djene ku ta hasi arte marsial ku ta supos sa mihó i mester por kontrolá su mes. Esei ta bèrdat si. Esei tambe ta bin aserka. Dus komo un hende ku ku ta den arte marsial, e hues ta bai tene kuenta ku esei no. Pasobra abo sa kon pa lanta un pia dal hende òf tira un bon mokete pasobra bo a studi'é. E pobre señor a siña kon pa duna aap, oog, zeep, muur. E fra skol e ta. En studio bo a bringa ku hòmber. Abo a studia, bai kurso, bo ta duna lès di bringamentu, awor bo señor ta bisa bo aplik'é riba dje, el a entrega keho. Bo a saka bo black belt riba señor. Pero shownan, tene ki, Paskel, tur dia e porco ta cani nan. Esei mo bisa bo, lo ta su, lo ta su area. E ta bon gordo, e ta super pret y e no tin miedo di hende. E ta mascota di bario. Ok. Awel, e ora dor ke ta cana hopi banda shomar ke men paga belasting anto no? Paga belasting. Paga bo wegenbelasting pa bo Ayer, cana. awe el a pasa bishita tur hende banda. Hopi bon. No ta nada. Cuid'é, dun'é cu e come. Dun'é cu e come, ruman. Dun'é cu e come. Loke bo resta, benta p'e. E ta frete nechi nechi pa bo. Ayera tambe ta tin, ey bro mi ta buscando informacion kinan cu ainda mi no por confirme no, pero ta un copi serio cu a sosode no, un copi serio cu a sosode, pero prome cu mi bay noticia cayente aki mi bay confirme, laga mi bay un rato asina aki den un cortico asina aki riba mi casa comercial cordando bo ariba e tentnan di carnaval cu bo por yama awo, yama awo Pa bo reservá, shete 38 dieskuater dieskuater. Whatsapp nan, whatsapp, whatsapp, shete tres ocho uno kuater uno kuater. Pa bo reservá bo tent di karnaval, pa bo mira bo karnaval den fresko òf si bo tin un aktividat, nan ta arma bo tent pa bo. DJ Adoni ta na kaminda pa Aruba. Tres di mart, dia tres di mart, e ta un DJ masha popular mes, e tin famia na Aruba, el a yegi biba na Aruba, awe e ta un top DJ ku ta manda su muzik, manda su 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 mensahenan gracioso den su cancionnan, anto e ta biba awoki na New York, asina grandi e ta, e ta un sanger dominicano rubiano, y e ta bay ta na Aruba atrobe, dia pasa el a bin miles di hende bay mira e evento di DJ Adoni. E ta beta na The Venue, un lugar mas chiquito cu bia pasa. Um, e bia pasa ta cuenta di 3.000 pa 4.000 hende la trek. E bia aki ta, segun mi, ta 1.000 hende. So na por hinga den The Venue. Y bo tin cu bay trempan busca bo ticket. Y mi ta bay anuncia na e dia naki unda bo ta haya bo ticket pa bo bay mira DJ Adoni cu su Hawaiian Party na Aruba. Smart System Security ta corda bo cu ainda nan bo por switch pa Smart Systems den temporada di Carnaval celebrando 20 aña. 588 Kuater, dos, sinku, nuebe i bo ta haya seis luna free si bo switch pa nan. Anto si bo kier bira un kliente nobo, nos ta a instalá tur kos pa bo gratis i bo ta kuminsá paga bo fee di luna. E nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Nos ta un kompania hopi serio, hopi grandi i ta duna un ben tremendo servisio na e komunidat. Fire and Flames ta keda riba Sasaki Weg, tresha meter pa bou di Pa bou di Taco Bell Sasaki y nan ta warda bo bo come un bon cuminda, un bon barbecue, un bon dal un drinks tambe na Fire and Flames. Island Finance, si bo ta buscando un loan pa bo prepara bo mes pa e temporada di carnaval, bo mester un loan pa bo cabi drecha bo carnaval completo, bay Island Finance, bay un di e branchnan y nan ta yuda bo. Oxi Plus, awe ta e ultimo dia cu bo por yega na Botica Dakota, na Botica Dakota, I einan ta kaminda ku bo ta haya bo samplenan di Oxi Plus extra sample na momento ku bo kumpra Oxi Plus. Bishita nan, Botica Dakota, nan ta warda bo. Surinam Airways, Surinam Airways. ta bulando pa Miami for di Aruba y for di Corsou. For di Aruba y for di Corsou. Kiko kiko ta e beneficionan? Bo ta un maletanan cu bintisinco kilo, bo ta un cuminda sabroso a bordo, bo tin wifi henter e vuelo. Y tambe nos ta bula for di Aruba, Paramaribo, Paramaribo, Amsterdam. Georgetown tambe nos ta bula. Ke men bai reserva bo ticket riba www.flyslm.com y biaha trankil cu Suriname Airways pa Miami for di Aruba y for di Corsou. Bo ta prepara pa temporada di carnaval cu Kooyman. Kooyman tin tur material cu bo mester pa bo trailer, manera plywood, clabo, verf. Tambe tin loke bo mester pa bo e wak parada, tente di diferente size, parasol, stoel, mesa, barbecue grill y storage boxes pa hiba bo snacks. Bo wak e K Plus Wagon nobo di Kooyman. E wagon aki ta ideal pa carnaval pa carga bo jug, snacks, stoel y hasta e muchanan ora nan cansa. Pais kanan, Carnival T-shirts, shop 75 forin na Kooyman y ricibi un bonita T-shirt di carnaval completamente gratis mientras cu tin den stock. Y corda tambe cu e prome folder di Kooyman pa 2024 a sali. Busca bo copia na Kooyman of check e folder digital riba nan website kooymanbv.com of pagina di Facebook Kooyman Aruba. Fun Miles, awor ki ta yando mas cliente a bordo. Lian Songs ta a bordo di Fun Miles y tambe otro pump stationnan tambe. Ta bay tin un conferencia di prensa cu nos ta bay trece pa e comunidad di Aruba. Fun Miles ta ey pa bo. Cora bon, Fun Miles, bo ta swipe bo carchi, bo ta acumula punto y kesey bo ta paga kico ta despues tambe n'e mesun empresanan cu bo a haci uso di Fun Miles. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Yama nan awe 588 4000 i kla bo ta. Gloria ta invitá bo pasa awe. Gloria ta invitá bo pa bo pasa awe na Gloria. Pasa awe na Gloria, anto bin mira un movie. Bin ke muchanan laga nan hunga na Stay and Play. Bin kome na PF Chang. Bin kome na Olive Garden. Bin kome na Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks fei tren pan ta habri. I di mes, e tardi rustig, ban topa na Gloria, ban wak un movie of ban saborea un dushi kuminda aya na Gloria, na un dje restaurantnan. Nos ta warda riba bo. Gloria ta e lugar pa nos topa huntu i pasa ratonan hopi, hopi dushi. I Kampion ta habri ainda te ku tres sor, te ku tres sor, pa bo buska bo filet di mulato i tambe bo bo mochi di mulato i bo wanste ku kabes pa bo traha un bon sopi. Djis ki rato nos tin mas informashon. No move pasobra nos ta buskando informashon di ultimo ora kinan tambe. Sí, mi ta usando e caba pa un par di logo mas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa Oxyplus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. Oxi Plus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta, e ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxi Plus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxi Plus. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Oh carnaval is calling. Oh chill chill. Oh we up on the road. J'ouvert morning jumping like so. I see the picking up the picking up the picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill chill. Celebrating 70 years of carnaval. Oh the party calling. Oh you like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Chill, drink responsible. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Lee and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina. Asina mes, awor bo por spaar y redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ora bo risibí bo karchi di Fundamino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera dòbel Fun Miles, bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait Funmiles.net i klik riba e banner di Fundomino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital. Fundomino! Scratch, spin, match and win! Aruba e muchanan di Bushiri, algun di nan anto ta ketu bai den e kaminda robes. Sí, pa hopi tempu kaba tin hopi molester di tiramento di piedra den área di Hato ku ku Bushiri etcetera ariba outonan ku ta pasa ariba e kareteranan di Wativos Boulevard. Awel, poko di ayera polis a bai, pasobra nan a ko, nan di hende ta yama ku tin molest, nan a topa un par di gai, nan a kore ku nan, bisa nan bai boso kas. Awel, ora polis a bolbe, e problema keda i nan no a bai. Anto nan a hasta tira piedra riba polis to, anto detenshon a kai. E a kusa kore etcetera, polis a bai tras di un di nan, a tira man riba dje, mi sa ken e ta, e ke e ke play e ke play ku su kabei dos koló di Karol G. Anto a tei na awo ki benta abou he bui, awo abo ku ta mama ku ta tata, ba mira kiko bo yu ta kousa riba kaya, bo ta tira un bista, ba mira kon el a sali riba bintikuater ora, esei bo ke? Kria bo yu drechi. Tempu di nos tempu ta dos kanti man ta kai den kas pasobra e respèt mester tei. Awo ki muchanan ta trapa ariba e mayornan. Hasi ki nan kier of bosnan mes ta laga nan hasi loke nan kier. I esaki ta e konsekuensianan despues. Wak unda bo yu ta. Ainda tin mas ta bay kai. Tin un par di nan ka kai kaba será i nan ta será. Paskel, nan ta será. Pa ladronis di outo. Awor esaki ta un ku ta tira piedra i despues ku polis ta nan tras ta kore buska etsetera nan a bay na su kas. Bo sa kiko nan a topa? Skucha aki. Ora nan a bay na su adres. Bo buska su drechi a topa ku plachi number di bromber hòrtá na Sabana Liber. Mi a komond'é nan hòrta bromber Sabana Liber. Anto na e kas di chubato aki e number plat di e bromber. Tabata ta bentá. Ya bo sa kuantu tin kaba. Awor abo komo mama, abo komo tata, te porkeria aki bo ta kriando den bo kas? Bo no tin kontrol ariba bo yu? Kiko bo ke? Pa mañan arestá si tin rebentá porta di bo kas pa pone pistol na kabes di bo yu, drumí riba kama i hera abo tambe ta bai na rudia pasobra bo ta den kas huntu ku un kriminal ku bo mes ta kriando? Ta esei boso ke? Atendé bo asuntu lihé na kas. Si no, bo yu lo sigui sali riba bintikuater ora i bo yu lo keda kai será, e lo keda pèrdè su libertat, e lo keda bai dilanti hues. I despues tambe buskando den e área, moviendo tras di e muchanan malkriá aki den área di Bushiri, a bin topa un outo hòrtá na Bukurui dies A. Tambe nos tin imágen di djele pa nos mustra bo ora ku nan haya e vehíkulo aki. Nos kolega, nos kolega Carlos Yedalá ta esun ku a kubri e notisia aki i sus a kubri e notisia aki i i e tin imágennan tambe di e situashon di outo. A teki pa bo, manera bo ta mira akinan, esaki ta e outo. Un Kia Rio kolo kòrá 2012, aña 2012, e outo aki ta i nan a bin top'é skondí parsialmente den e área di Hato, si mi no ta herá Bushiri den serkania e bandanan. Kemente me un grupo aki, un parti a será kaba, pero ainda falta, Marian ta bisa, pa kabi piki e restonan i nan a haya outo aki medio gedèk den e área di e brug, si mi no ta herá, e brug, a ta mas polis nan, banda e brug di e brug ku ta pasa riba Wat di Vos Boulevard te e banda di EPB den e serkania e bandanan, bai abou e bandanan haya outo skondí. Ke mi intenshon lo ta ta pa sigui ku e outo i sigui keiru kuné i te ora nan kibr'é manera ta hasi ku mas ku un di nan kaba ku nan a hasi. Te meun style tambe di e meun ko di kibra e henter slot di switch, despues pusha e e koma na usb asina aki. Anto start un kabel, un waya blanco nan ta tin poni na dje cu tambe nos tin potret di djele y cu nos coleganan a cubri den oranan di ayer anochi lat ora cu e hobennan aki mester drumi pa bay scol nan no ta cu. Awo tin un otro tambe cu nos a pasa paco dia cu nan a drenta un cas ta Bushiri na un dje cayanan di seurnan anto nos a haya video nos a pone Patrick. Riba binticuatro ora y tambe nos a pone riba binticuatro ora so nos a a a pone potret etcetera. Ey sera e microfoon di Patrick no. Anto awor ta sera. Y nos a a pone imagennan y buscando esnan cu ta drenta cas di hende pa horta kibra. Y loke mi por bisa bo ta cu loke mi por bisa bo ta cu Nan a logra yega na e hóbennan aki. Ta hóbennan ku ta bai, ta hóbennan ku ta bai SSPO, si mi no ta herá. Tin mucha muhé den nan, tin mucha hòmber den nan, menor di edat, buskando kos pa hòrta den e kayanan di, e kayanan di, di, ku yama e lugá aki? Di, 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 di Sur, den Bushiri. Recherche ta investigando e caso aki. Pero mientras tanto. Videonan ku mi a kabi manda, Leo warda nos un rati. Awor bo ta bisa ku ta tin un ladronisia di outo i bròmer na Sabana Liber. Sabana Liber, si. Nan a haya plachi number di. Awel, e ora ei nos ta haciendo investigashon pa nos yuda nos amigunan di recherche. Pasobra nan ta man yen. Anto yori nos hay un video ta wardando riba mi amigo aki. Anto riba e video aki bo por mira e kuater mucha hombernan ta bai ku e bròmer. Nan ta yega mas serka ta un kamera di kas sa banda libre wak aki. No di kapuchon. Tres kuater un patras tambe bo ta wak esun bon. Kuater mucha homber ta pasa ku un bròmer ora ta. Pero e kaminda ei. Pasa e siguiente video. E caminda ey, bo ta sigui bay riba dje, anto ta yega un dead end. Se na na yega. An, anto, no, ora na bin back, pasobra nan laga e brommer, nan no por a bay cune. E na yega un dead end, bo a bay, nan ta pasa bay back sin e brommer. Pero con a yega nan? Esaki ta Sabana Liber. Con a yega nan? Mi no sa. E meu anochi, nan a horta e Kia. Ke men, probablemente, Na cana bay abou? E mucha homber na Kia bay horta un brommer, nan no a keda cla, nan no por a bay cu e brommer. Nan a broma benta di mondi, nan a hòrta un outo. Kisas e video aki por yuda. Recherchenan pa por yega. Anke bo no ta mira nan kara, pero bo por mira nan E body, e body language. E body language nan. Pasobra si bo mira esun ku nan a detené awoki, e gai ta un tiki haltu. Esaki ta, esaki nan ta bai, i nan ta, nan ta ladron profeshonal, pasobra wak nan ki kapuchon, pasobra nan sa kamera ta kohe nan, wak nan ta bira nan kara, nan sa kamera ta gara nan, anto nan ta pasa bai, despues nan ta pasa bin bèk. Man bashí. Anto despues diripiente nan hòrta un outo, ke men ta kuater mucha hòmber, men e spit a bisa, Mayornan, tempo di Papito Comenencia su tempo como vocero di polis, e tabata bisa den conferencia di prensa, Mayornan, bo sa unda bo yu ta y cu ken? Anto ta un coco, a nos a lanta cune como hoben, pero ta un coco Papito a inventa. Ta seta un pregunta cu te awe ta balido. Ki mishi bo yu, cuater mucha homber, edad hoben, por ta menor di edad probablemente. Mardugá grandi ta kam. Nan tin skol, nan tin mama, nan tin tata. Mi ke men e tatanan den kas un tin man, un tin brasa. Boso konosé faha. Paso ta muchanan ku ta buska maldat pa hasi. Hòrta koyende, hinka hende den gasto, den debe innesesario. Esei ta lokual ta sosodiendo. Esaki ta un tip, un idea of un informacion adicional na e cuerpo investigativo di joyriding. Por ta e cuatro mucha hombernan aki por bisa bo un tiki mas. Por ta mester bai check mas camera, pasobra lo tin mas bisiña cu tin mas camera. Y den un di e cameranan ahi por ta bo ta haña un miho imagen. Kisas sin e capuchon bo por mira si ta e me un cara, me un cabey, osea ta me un curpa. Pa kisas e lanta e mucha hòmbernan aki pasobra mester pone un paro final den hòrtamentu di outo, hòrtamentu di bròmer, na tur tipo di hòrtamentu. Hòrtamentu ke ta tradi ta un ta un forma di praktiká ekonomia fásil. Bon kumpr'é, pero bo a bai kuné. Pero ora abo bai kuné i bo a hasi doño di un kos ku bo no a kumpra, bo ta hasiendo bo ta kreando un víktima, un persona ku A traha duru ku sodó di su frenta pa e yega na su kosnan, yega na su outo, su bròmer. Anto abo ta gewoon yega bin hòrt'é bai kuné. Anto e tin ku keda paga banko ke tu bai. Bo ta komprendé e flin ta bai laira no. Bo ta bai topa bo un dia ku un hende ku bo ta bai hòrta bròmer òf outo di un hende robes. Mientras tanto tin un or mas 44 minüt, esei ta e ora eksakto. Mientras tanto mi a bisa bo. Mas trempan cu na Departamento di Impuesto di Aruba, DIMP, eynan awe mainta, pero awe ta e ultimo dia di pago, un fila di hende a forma un fila largo di hende pa paga. Hendenan ta critica, hendenan ta bisa si, duna un dia mas, un luna mas. De facto, si nan nabo un luna mas, nabo seis luna mas, como bon Rubiano, probablemente bo ta bay paga riba e ultimo dia atrobe. Pero Leo Herman ta presente y nan na demp. Leo, bo a paga bo number caba. Ay, jo, bera, bo tin no di paga, nan a pagu'e pa bo caba. Leo, Leo, alo, microfon, alo. Aha, Leo, enton nan ke men ku nan kere kore bo dje bou. Ta kon awor, awor si ta bon. Nan trata nos nechi, pasobra semper nos a trata nan nechi. Bisa nan bo tambe ta paga belasting. Belastro. Bo ta un contribuyente di demp. Asina mes Patrick, asina mes Spito, feliz dia y tur radio oyentenan sigur di Boguia y tambe usuarionan di 24 ora dot com. Nos ta kina na live for di DIMP, Departamento di Impuesto. Dikon? Pasobra awe ta 31 di januari, awe ta e ultimo dia pa paga number di auto. Y manera bosan sa, e bon rubiandonan nos ta warda dia 31 di januari, tres or y diescinco, net diescinco minuut prome cu e caha cera, e ora nos ta core paga. Pero, manera bo mes a menciona, Patrick, y tambe Speed, sigur nos ta kinanan pafo, a haya haya nos cu nos ta bisa un intercambio di palabra, mirando cu nos no mag di filma, nos ta bisa e clientenan cu ta contribui local cu ta trata Pagadornan di belasting a splika nan si ku nos ta riba tereno públiko i nos no ta fòrsa ningun hende pa papia. Si e kliente kier papia, e por papia. Pakiko nos ta kinan ta pa eigenlijk mas tantu pa renforsá nos ta bisa e fecha di awe ku ta dia 31 di yanüari pa rekordá e tur nos ta bisa e outomobilistanan e hendenan ku tin ku tin ku paga number di outo ku awe ta bo deadline, awe ta bo dia ku bo tin ku paga. Y bo por haci esaki online, pero desde mañan dia uno di februari ya bo ta bay haya nos ta bisa un boet. Un boet nos ta bisa di cincuenta florin extra cu bo debe paga adicional di locual cu normalmente bo ta suppose di paga. originalmente bo tarifa. For di aña pasá di òktober kaba nos ta bisa den ta duna espasio pa asina tur luna bo hasi pago poko poko pa ora ke yega na 31 di yanüari ya bo number ta pagá. Nos no sa kuanto a hasi uso, aprovechá di e nos ta bisa di e oferta aki, pero un kono sa si ku a sali afó i a bisa ku ta 70,000 persona falta pa paga number di outo i e deadline ta awe. I ta p'esei mes awe mainta nos tabata akidá nan pa asina ei pa hasi preguntanan na e klientenan ku dikon nos a wara te na e último dia. No ta tin plaka, tin dinan ku a bisa no tin plaka, pero mi ta laga bosonan mes opservá e video aki. Dikon meneer no paga mas trempan? Mi no haña chèns di paga mas tempran. Plaka un tei dor ku mi ta kobra mi penshun, no. Esei ta e motibu, e úniko motibu ku ta. Si nan lo hala e fecha lo ta miho, lo kai miho? Si, si nan hal'é lo ta miho. Mi ta spera nan lo por hal'é. Pasobra e rei aki ta largu, mi tin ku bai kas bini, bai buska poko plaka pa mi bin bèk atrobe. Kon largu bo tin wara? No, awor ki mi kaba yega. Esa Rubiano semper ta paga lat. Basta rato ta warda, locual si mi ta haya cu por a hala e fecha pa un luna mas. Pasobra tin hopi hende cu no a paga nan number di auto, locual mi ta scucha 70,000, pero por a hal'e un luna mas. Si mi ta kere lo ta ta ideal. Pakico meneer no por a paga mas trempan? Ya diferente motibonan, pero naturalmente bo por a paga online, pero m'a dicidi bin personal, so mi ta tin algun preguntanan tambe, pero un luna mas lo ta ta ideal pa reki pa duna e pueblo un chens. Si nan lo hala e fecha e lo kai bo miho? Si, mi ta kere nan ta por hal'e pasobra apenas nan a bisa ku ta 80% ainda di hendenan no a paga dus mi ta kere nan lo prolong'e i plus e dia di fiesta ta sera dus. Guardando basta rato? Oh, un caída. Meneer a keda kla? Wel, si. Kon hopi bo wara? Basta rato. Hopi rato. I kon lo paga mas trempan? Porque no me dio chance de venir antes. Ya, mes tin otro debernan, dus, pero awe ta ultimo dia, dus. No, ami den mi kaso mi tabata tin kuentanan ku mi mester a hasi kambio di number ke esaki ke esaya, dus e ora kon bisa e ora p'esei esei ta e motibu ku mi no a paga mas trempan. Pero mi por paga online tambe, pero mi point mi punto ta Mi no sa kiko e suma ta. E lo kai bon si nan lo hala e fecha? No, yo creo que está bien, todo está bien, sí. Lo que pasa es que a veces por falta de tiempo y cosas así por el trabajo. Ta miho papa, sí, sí. Un luna mas? Ah, un dia mes. Sigur cu si, sigur cu si. Ya e ora tur hende ta haña un chance e ora. Ya, mi ta haña nan por hala e fecha, esey mi ta wete ya un problema grandi, pasobra cu tin, bo tin diferente situacionnan. Ku por presentá seka un hende, anto ya nan hal'é por yuda tur hende, no? Asina mes usuarionan o radio oyentenan mes por a skucha, por a wak riba e video. Tin diferente opinion, tin di nan ta bisa ku no e fecha ta bon, 31 di yanüari ta ok, tin di nan ku ta pidi no pa Hala e fecha pa un luna mas pa duna nan espasio mirando ku desèmber pa yanüari ta ta sumamente largo. Tin di nan ku ta bisa ya ta hopi ta kobra penshon, awor mi ta paga. Dus tin diferente opinion pa lokual ku ta trata e pagamento di number di outo. Pero un kos mi por bisa boso si ku te ku awor aki dia 31 di yanüari te ku den momentonan aki ku mi ta para aki for no tin ningun Komunikado ku a sali ku ta bai hala fecha. Dus e fecha pa paga number di outo te ainda ta awe dia 31 di yanüari. Ban wak si nos ta bisa e outomobilistanan, e shofèrnan ta bai kumpli ku nan deber pa lokual ku ta trata sigur pagamento di number di outo. I ta p'esei nos ta kinana pa rekordá bosonan ku awe ta e último dia pa paga. Mi nòmber ta Leo Geerman. Tras di camara ta Theodor de Jong y nos ta live for di Departamento di Impuesto aki nan mes na Cumaná. No, Na playa? ruman, Camacuri, ruman, Camacuri, Camacuri. Cumaná ta na Santa Cruz. Ate na corigi mi nan. Esey ta Leo Geerman di un or mas 51 minuut. Mi tin cu informa bo cu el a keda Theodor ta. Na Cumaná bo ta, ruman, Camacuri. Pero en todo caso, danki Leo y Theodor. Mi ke informa bo, Leo, cu awe mainta, mi no sa ki ora, pero prome cu nan a cera merdia. Dus a te cu awe mainta, dem, señora Meverly Romano. a duna un entrevista na nos of na un colega di nos y a bisa cu di djaluna pa awe mainta, dus di djaluna pa awe djaranson mainta, mas o nan a regis DEMP a registra casi 30 mil pago. Dus tiki menos cu mitad. Nan a bisa nan mester 70 y pico mil of 70 mil hende mester paga Te ku djaranson mainta nan a registrá kasi 30 mil pago. Mayoria lo bai via online. Online mi ta kere, si. Kasi 30 mil. Dus ori nos ta yegando na mitá. Pero esei ta bisa bo ku na final di awe, ora ku kuater or, sinku or di tardi, ora ku demp sera, no sa ki ora nan ta sera, pero ora ku nan sera i si bo no a paga, outomátikamente bo paga maña mainta. Bo tin un multa di 50%. Ke men si bo number di auto ta 300 florin, e ta bira 450 florin. I pa esnan ku tene krap, esnan ku tene duru, e 50% aki ta un sla duru tambe. Demp lo bisa bo eigen schuld, dikke bult, bo mester a pag'é promé. Públiko, públiko. Mane bo me por a scucha pensionado, otro hendenan nos a entrevista. Unta nos ta papia, no rabia cu Speed cu Patrick. Anos ta vocero di e pueblo. Bo mes a scucha e pueblo papia. E pueblo ta bisa bo, mi no a paga prome, pasobra mi no ta tin pa paga. Ki bo ke mi haci? Bo ke mi horta? Mi no tin. Ta un pension mi tin, di baina mi por come cune. Awor mi tin cu kita tres shinelo, mi sa cuanto ta paga mitad of ta un cuart pa mi por paga cumpli cu cumpli cu gobierno. Nos a mira otro hendenan mas hoben tambe cu mi no ta kere ta cobra pension, ta bisa ya mane gran mane un bon rubiano nos ta warda te ultimo pa paga. Wel esey no ta bon. Esey no ta bon. Bo por warda te ultimo. Cumpli cu cumpli cu cu demp pa demp pa cumpli cu gobierno. Demp ta un di e e tresedornan di placa, un di e tresedornan mas grandi di placa pa gobierno hunto cu douane. Nan dos ta e esunnan cu ta in, cu ta cobra hende pa Gobierno bai sèn pa kubri su gastunan di operashon. Anto ori si tur hende bisa mi ta paga ultimo mi keda sin paga, anto ori gobierno no tin sèn pa drecha kaminda, no tin sèn pa skol, no tin sèn pa hustisia, no tin sèn pa nada. Pero pero esei ta reklamo ku ta bin awor Pedro, bisa nan tantu plaka di kinas kunes, kaminda nan ta na wèrki, kaminda nan ta na wèrki. Ey bo no ta mira ni nan ta traha ni kaminda. Atrobe mi ta pone bisa, nan ta bati boka grandi pa nan mustra Hulanda ku nan tin surplus, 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 pero bo no ta mira un kaminda drechi, bo no ta mira un proyekto, bo no ta mira nada. Basta nan gaba, nan ta biba na grandi, brother. Bo ta wak kuantu biahe Xiomara a hasi, wak ora mañan ke ta minister mas, Wak si ta biaha tambe. Ni Kòrsou e no bai hori. Ni Kòrsou e no bai. Sinbèrgwensa bo ta. Inkreibel. Pero bo ta tira trako riba e pueblo tur dia si. Tristu. Tende, laga nos kontinuá. Shonnan, mi ke a pidi boso un fabor. Mi tin un notisia kayente kayente pa bosnan. Un investigashon grandi ku ta andando ku ta un kos hopi, hopi, hopi peligroso ku ta andando. Un investigashon grandi ku ta andando den Kuerpo Polisial di Aruba. Kuerpo Polisial di Aruba. Pero no move, keda bo einan. Manera ku mi kaba aki, mi ta bin ku e informashon aki pa bosnan pasobra mi mester duna bos informashon aki di e investigashon grandi ku ta andando na e momentonan aki ariba un un situashon ku pa mi e ta hopi peligroso i ku mester di wòrdu solushoná urgente i esun ku a kometé akto aki tin ku bai paga pa loke el a kometé. Dise ki rato. Wine and Dine ta kòrda bo ku nan ta selebrá Valentine's Day ku nan restaurantnan. Sí, nan ta selebrá. Por ehèmpel, esun mes ta e kas di piskadó ku tin ariba Hadicurari. Einan nos club, nos club tambe tin komementu di Valentine's Day, masha romántiko mes. Nan ta, kòrda bon, einan ta 29 dòler 50 pa persona. Na nos club riba Hadicurari. Hadicurari tambe tin, Mumba tambe tin Valentine's Day special. Tambe na Ke Pasa tin Valentine's Day special. Na Café de Plaza tambe tin. Bo tin ku pasa na Salt and Pepper tambe, Fishes and More, Tango, um, Surfside Beach Bar. Esei ta restaurantan di um, Wine and Dine ku ta warda ariba bo. Dental Solution. Tende? Esaki ta e clínica dental di mas moderno na Aruba. Pa mala suerte ba kibra un djente, anto bo bisa, Hesus, aparece mi bida lo meti un buraco mahos den mi boca. No! Nan ta pone un implante pa bo, un djente di bèrdat. I bo por kana tur kaminda ta smile, kome normal tur kos. No ta un djente ku bo tin ku kita nochi, no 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 no, esaki ta un djente ku nan ta skruf nèchi, trabou nèchi i ta pa bida. Anto i naturalmente bo por logra bo smile ku bo ke, nan por shine bo djentenan hacia blanko blanko, nan ta yena djente, nan ta ranka djente si mester, nan i implante tambe nan ta hasi pa bo. Nan ta saka full un potret ku nan sistema 3D i asina bo tambe por tin bo dentaduranan kompleto, bo djentenan kompleto den bo boka. Dental Solution. Airtec ta bende bo airco, si bo mester un airco cu ta fria bon, manera mester ta, wal e ora e Airtec tin e airco aki pa bo. Airtec ta keda na Curiestraat dos, bo por yama nan 583 9944 pa mas informacion. Bo mester pieza pa stof, pieza pa wasmachine y pieza pa frigidaire etc. Nos tin nan pa bo tambe na Airtec. Bin cerca nos, nos personal atento ta cla pa yuda bo na Airtec na Curiestraat dos of nos por deliver e airco cu bo pidi tambe. Apex ta na Barcadera. Nan tin e cement cu bo ta buscando. E cement fresco empaketá na Aruba. Nan ta bende santo, nan ta bende pavers, klinkers, delaste un koco bo mester, nos tine pa bo na Apex na Barcadera. Y corda like and share awor aki pasobra nos tin premionan di caha di cerbes Balashi tapa cora, nos tin caha di Pringles, nos tin Ticketnan pa bo hunga bingo Aruba mañan. Nos tin cupsnan di Bolo Preto na Bruid, mane Bolo Preto na Bruid di 24 ora cu enfoke. Nos tin pa bo tambe ticketnan di Lotto pa awe y pa djabièrnè cu Mini Mega Plus di Lotto 5. Nos tin shirtnan di Marichi Printing tambe di Carnaval y hopi cos mas. Y Pringles, e potato chips, e snack di Carnaval. Tur esey nos tin. Like and share riba Facebook page di 24 ora pa bo gana premio. Post Aruba NV. Ta duna servisio korporativo na bo kompania pa trabounan di kurir i bode. Yama nan awe 592 08 04 i nos ta hasi e trabou aki pa bo. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Bin den grupo bin kome n'e mesa tapeyaki trankil. Yama reserva 586 3388. Un 65 ta e nomber di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, semper bo tin ku yama un 65 pa nan dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. A to Z, Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema, paso A to Z ta atendé tur tipo di dak. Evitá lèkmentu, evitá batimentu di dak pa motibu di bientu fuerte. Yama nan pa bin drecha bo dak, nos ta kita dak, pone dak, traha dak. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, yuda bo move un container di un lugar pa otro. Nos ta un compania cu tin decadanan di existencia sirbiendo e pueblo di Aruba. Office Systems Aruba tambe ta ei pa bo. Office Systems Aruba ta bende bo e stoel pa bo cuida bo lomba sintando oranan largo. E stoel di oficina ta di Office Systems bo tin cu cumpr'e. E sit on this. I tur kos ku bo mester pa ofisina tambe nos tin pa bo. Nagico ta on ku karnaval hombo, kompleto. Anto ora bo ta sigura na Nagico, bo ta gosa di hopi benefisio pa bo no keda na pia. Sera yabi den outo nos ta habri outo pa bo. Flat tire nos ta yuda bo kambia taira. Bateria baha nos ta jump e bateria. Tur esei ta Parti di servisio. Nagico, e seguro pa bo vehíkulo. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto. Tapijt pa auto, bombillo pa auto, wiper, tapi wiel, taira, nos ta cambi'é tambe mesora. Bateria tambe nos ta yuda bo kuné. Verf pa auto, pa supla y ku ta bai, un bon verf ku ta bai ku e klima di Aruba. Pasa na CarQuest. I wak kiko nan tin pa bo. I si bo ta buskando un koló pa bo outo, no ta problema pasobra nos tin masha hopi koló mes i abo ta wak e koló, bo ta kise i nos ta traha e koló pa bo. Fast Ticket den Branch ta kla pa yuda bo pa kumpra bo pa bo kumpra bo ticket pa bo bai di biahe. Bo ta bai biaha? Awel Fast Ticket den Branch ta yuda bo bende bo e ticket pa bo bai biaha felis. 583 5353. I kòrda riba e Inter Island Express di Fast ku na mesun avion ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas. Pueblo felis i kontentu ku eksistensia di Ecogas na Tanki Flip i na San Nicolas. Pasa nan drive-thru, paga na bentana, bai un tiki mas i nan ta saka e bòter bashí di bo pone un bòter yen pa bo. Esei ta servisio di Ecogas. I ainda Kampion ta habrí, bo por buska bo filet di mulato, bo mochi di mulato i bo kabes ku wan stek, kabes ku wan stek saku yen diesinku eldo. Paki di filet kuarenta florin. Na kampion. I bo ta haya tambe bo saku ku mochi di mulato. Nan ta warda ariba bo. Em, Pascal, e, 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 nos tin ku trese informe di ultimo ora aki pa e pueblo di Aruba. Pasobra Aruba ta pendiente pa e informe aki di un situashon. Ey, by the way, mi kier informa bo, mi kier informa bo ku, ku e festival di un kanto pa Aruba su himno i bandera adulto ta dia prome, dos i tres di mart, inskripshon. Eh, ta bai ta, no, dia promé, dos i tres di mart. Ke mente, bai hopi trempan aki. Trempan. Trempan. Anto, e inskripshon ta habri 29 di yanüari i ta sera 13 di febrüari. Un kanto pa Aruba su himno i bandera adulto. Festival. Esaki ta loke nos amigo Harry Cruz a laga atras i su yunan a gara e e timon i ta atendé ku esaki. Tur letra, skucha bon, inskripshon ta habri 29 di yanüari i ta sera 13 di febrüari. Tur letra mester wòrdu entregá promé ku dia 23 di febrüari 2024. Telefòn ku bo por yama, 733 7879. Segun mi ta shete, abo ta wak shete ocho, seis bo ta wak kinan. Seis. Seis, eh? Shete 33 7679. 733 7679 of 585 9228. 585 9228. Esei ta e number ku bo tin ku yama tambe si bo ta interesá. Warda bo fecha pa reservá bo e fechanan aki promé, dos i tres di mart na Plaza Libertador Betico Cruz. Esei ta kaminda ku e festival lo bai tuma lugar. E ta un festival gratis, e ta dediká na nos pais, na nos himno, nos bandera. Pa bo sa, kusa prepará bo kanshon. Pascal, e tin un situashon serio andando, kaminda ku. Pasi mi kawete kaba mas rato. Nos hay un tip, nos hay un tip ku nan a promé informashon ku nos a haya ta ku Nan lo a laga e wapenmagazijn di Cuerpo Policial habrí. Jesús. Sí, e cu e cu ta e magazijn di arma di Cuerpo Policial. Arma di candela. Di arma, sí, caminda wara arma. Nan a laga e habrí Aruba. Esei ta informacion cu nos a haya. Tremendo. Nos a cuminsa investiga y cu tin investigacion pasobra aparentemente tin armanan cu a somenta for dje den. Jesús. Eyfo lo tin armanan cu a sali Pero esei for no di. ta un ladron cu por a den den wara di polis horta e arma. Mi sa con, mi mi Di no sa ni paden unda e meno ta. tin cu sali pasobra. Ta Awel. imposibel un ladron a drenta den wari polis hòrta un arma den wari polis. Esei ta kolmo. Esei, wel, awor a resultá ku mi tin informashon ku aparentemente e no tabata habrí. Pero armanan a disparsé. Falta arma den e magazijn di Kuerpo Polisial di Aruba. Pero ta un hende ku ku yabi bai habié bai kuné. Un hende ku sa habié, mi no sa kon el a habié, pero òf nan a lèpia, el a drenta i. El a bai ki arma? Of tin arma disparsé? Ki klase di arma? Si ta arma kòrtiku, si ta pistol, si ta arma largu, etsetera, shona mi no sa. Pero tur investigashon si. Esei si mi tene konfirmá ku tin un investigashon andando pa saka afó. Pobrecito Rocochon. Pobrecito Rocochon. Sin ta pasó Pero ora ku aki mep ta na- kia krea dum, awo wari Ruman. polis a bira nan ta hòrta arma den wari polis. Awel ruman, laga mi bisa bo un kos. Ora ku mep ta ei, tur kos ta posibel. Bo sa dikon? Bo ta kòrda na Tanki Flip ta tin e e lugar ku ta tin Guarda Nos Costa. Korekto. Na Tanki Flip, e lugar kaminda awor ki ta un banko, bo ta haya. E tempi, e tempi, mi konta bo, e tempi nan a pidi, e sobrino pidi su omo ku a defuntu. Un kontrakt? Pidi un kontrakt. E omo a duna un kontrakt pa hür lugar promé ku el a trah'é. E sobrino ta koordinador di minister. E ta koordinador di minister. Rudy Cruz. Ku e kontrakt ei, el a bai banko, el a fia sèn, anto Nan no tin ni cuero di cara. Pa pone nomber Nan a yama e lugar Gold Mine Properties. Mina di oro. Paso. Cu razon. Cu razon, claro. Ami tambe por haci. Mi ta bay na gobierno, mi bisa, ey, mi ta, mi tin un, mi ta pidi un tereno, name tereno, name un huur, anto mi ta bay banco, bisa banco, ey, gobierno ta bay huur efe mi tanto aña, tanto mil elo pa luna. Anto bo pone un blok ain, no? Anto mi trae. Kesey nan e placa fia nan trae. Awor nan Huur. Despues nan huur, nan bende o banco compr'e. Esun De resto es historia. Esun ka hasié me un kos dje plaka paso Dios a tum'é. Pero pa bo komprondé i nan tambe nan hòrta arma den tempu di Rudy Cruz. Dos arma largu, dos dos karabijn, kon ku bo ke yam'é, pero un dje ko largu nei, arma largu ku nan ta usa, guarda nos kosta bo ta usa pa kuida kosta. Arma nan somentá dje den. Te awe niun no sa unda e arma bai. Te awe. Piando ku nan di binti aña pasá. Tempu ku Rudy Cruz tabata minister di hustisia. Awor ki mep na mano trobe Rockalicious, Rockalicious, anto kiko a pasa awor? Arma somentá. Somentá Ten trobe. guardia di polis na Santa Cruz? Mi sa unda e magazijn kamer ta. Ami no sa. Tempu ayá ta den kurá di guardia di polis bieu ki nan pa riba nos aki. E elimina sat 40. Bani patras, e tabata e tempo tin un meneer, e mi ta acorda su nomber aki. E ta ta handle e armanan, un meneer, un polis, un guy masha con bon tirador tambe. Acorda su nomber aki. Pero, pero, m'a confirma si cu aparent, m'a bisa nan tene ki. Dichi. No, Dichi tabata un di nan. Dichi, despues Dichi, el a Un meneer Bruin, toch? Juist, un meneer Bruin. E segun mi tende ta ganador tiro fiho. Pero Dichi tabata un di nan tambe cu ta handle, nunca bo ntende cu arma disparse. Un meneer Bruin cu ta tira, segun ta campeon di Aruba den tiro. Ta, ta el estilo di donde pone el ojo pone la bala, pero la baha cu pensioen si mi ta ekiboca. Awel, awor ke ta bisa mi no ta bala falta, bala disparse. Ke men, e wonder mi ta kabi confirma mi cu ta no, bala nan a disparse for den magazijn. Pero no por horta den warda di polis, ruman. Bo ta manda un mensahe hopi Ah. robes. Harold Heiliger, bo ta kòrda? Meneer Heiliger, klaro. Meneer Heiliger. E tabata esun último ku ta handle e magazijn aki nan na warda di playa den e kurá. Den e kurá ta ta. Será bon bon, anto em. Den Lagunweg tambe tin un magazijn, pasobra di uniform. Huh? Den Lagunweg. Ah, esei ta pa uniform. Uniform di kòni. Si, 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 si. Ke men esei. Dicha tei espe Harold Heiliger, meneer Heiliger a tei. Awor mi no sa ken ta handle, mi no sa, mi no sa ken ta handle, pero. Esun ku ta handle awor tin un problema chikitu. Nan tin un investigashon riba bo pasobra balanan a disparsé. Aparentemente nan a logra hasi un inventario, no ta arma, pero bala si, bala kayente, bala ku ta mata hende, bala ku por mata hende. Anto, ya, esun ku a bai kuné, unda? Nan bisa mi check na unda nan. Mi wak nan. Un hende ta duna un. Segun bisa mi, e ta den, ah, segun mi awor ki ta kinan, ah, bani biso kinan segun mi magazijn. Hesu ta bani kaminda departamento ku ta hasi investigashon riba polis, einan ta kaminda magazijn, e magazijn di arma ta. Lo. Ex Interbank. Anto e de. E de la per. Awor ta nan mete investiga. Awor, awor biso bo investiga su mes. Wak si kiko por a pasa ku, Dios mío. ku arma of ta munishon, ta bisando ta munishon a perde. Esei ta e notisia rumannan. Esei ta e notisia rumannan di e ultimo informashon relashoná ku e situashon di arma of munishon di polis ku ta pèrdí. No ta kuestion ku nan bai otro kaminda. Den wak di polis. Arma ku munishon a pèrdè. I tin investigashon andando. Di ATI? Van der Lende? Ah, aparentemente Van der Lende handle. Mi amigo, Van der Lende, mi brother. Awel, meneer Van der Lende, bo tin un problema. Bo tin un, bo tin un problema ku kantidat di bala ku arma ku bo tin ku check. Nos sa aki nan di Wan Pueblo ta manda bisa nos. Por solushoná problema di nummerplaat, fecha pa paga por bira bo fecha di nasementu i bo ta haña un stampia pa bo plak na bo nummerplaat. Un idea, no? Un idea di un oyente ta bisa. Por solushoná problema di nummerplaat, fecha pa paga por bira bo fecha di nasementu i bo ta haña un stampia pa bo plak na bo nummerplaat. Asina si kuminsa ta na Kòrsou, bo ta un stampia etcetera, pero. Bo sa, mi amigu, si nan bisa, por ehèmpel, ami ta hasi aña dieseis sèptèmber, si nan pone ku pa Patrick e último dia di pago di su nummerplaat ta dieseis di sèptèmber, I bo ni e plaka. Patrick ta bai warda dia diesinku di sèptèmber, tres ora i media tardi, anto e ora Patrick ta kore bai dem, anto mi bisa, no, no. No, e ta bai asina tampoco, Pascal. Bo sa dikon? Pasobra bo tin bisa, no, e mi ta tin e plaka, so mi bai e dia mas aña mas un fiesta. Of mi cobra, mi ta cobra fin luna, dia dieseis mi cobra. Semper e bon rubiano lo tin un bon motibo, hustificacion, hulandes bo por yama hasta un smoesje, pa nan no paga. Pasobra e berdad ta, niun hende no ta gusta paga belasting, no lubida. Ora bo ta di Hulanda, na Hulanda nan ta eduká e muchanan for yòn ku di belasting e koni. I na Hulanda, laga mi bisa tambe, na Hulanda nan ta hasi hopi kampaña promoshonal di bewustwording, awareness, pa e pueblo. Pasobra nan ta bisa, ta tin un propaganda bisa, leuk, leuk kunnen we het niet maken, pero wel eficiënt, algo asina. Ke men, bo tin ku paga ruman mi, bo bisa bo, ey Speed, bo sa dor ku bo ta portugues, bo no ta paga belasting na Aruba. Of Patrick, bo sa dor ku bo ta bini kashero, bo ta paga menos belasting. Esey no por. Pero nos por hasi di un manera eficiente y husto. Pero e pueblo mester ta mas consciente ku bon ta bai warda dia 31 pa bo paga. O tur hende ta rabia, tur hende ta zundra, e pobre trahadornan di demp. Mi ta ei pa defende nan, pero bo ta tin lunas pa paga. Bo a warda e ultimo dia bo bai paga, awo bo ke yama nan tur sorti kos, zundra nan. Pero nan ta nan trabou nan ta hasi. Si bo tin ku zundra bo tin ku bai serka ministro dushi dushi, ministro di fiansa di Aruba, so ta fia so fia plaka. E ta responsabel pa e maneho di DEMP i na directie financiën. Si bo tin ku zundra ta e. Pero e pober ambtenaar su trabou tin ku hasi. Si minister bisa awe ta e ultimo dia, ta awe ta e ultimo dia pa e kobra. Si minister bisa mi ta duna un dia mas, ta duna un dia mas. Si minister bisa no kobra nan, ta opdracht nan tin ku volg, nan tin ku sigui di nan superiornan. Pero ban mira. Den otro informe shon nos ke informa bo tambe ku. Nos tin un problema. Nos tin un problema i awor ke lo bira serio. Un skarsedat di trahadó. Nos a menshoná algu bia pasá. Hopi bia. Un hòrtament di trahadó. Nos a nos a taha gobièrnu. Si bo no kambia bo maneho di atendé ku e merkado laboral i si Glenbert Croes no bira mas fleksibel. I si Glenbert Croes no hasi loke e ta bisa ke ta hasi, bo ta baña bo den problema. I awor ke nos a yega na e nivel ei, na mas di un okashon, no mas ku algun siman pasá, nos kolega Marco Espinosa a entrevistá Ministro Glenbert Croes pafó di dao òf DPL, unda ku ta tin e job fair di di Iberostar. E Ministro Glenbert Croes a bisa ku Nan ta hasiendo e maneho mas fleksibel. Si somewhere el a bisa na AHATA ku si tin un stranhero na Aruba ku yam'é ku tin un status ilegal ku el a keda mas tempu ku e ta tin permiso pa keda i el a haña un trabou òf tin un hotèl òf un restorant òf un negoshi ke firma p'e e ta dun'é permiso. Esei tabata e mensahe ku AHATA haña, ATI a haña, Kámara di Komèrsio, etsetera. Pero den bida real, abo ta bai ku un permi, bai pidi un permiso pa un persona ku un status ilegal, sea ta Dimas òf ta dao òf ta DPL, ta wijs e af. Ke men, ministro ta bisa un kos, pero e departamentonan ta hasi otro. A kambia e direktor di Dimas, paso awor ta bai mas lihé, obviamente ta Kati tabata e problema. Problema keda meskos. Niun permiso ta sali. Tur hende ta rabiá. Na dao a pone un hende, of ta DPL a pone un hende di e gobièrnu aki, permiso ta sali, adviso ta sali. E kos ta keda pegá. Hotèlnan ta pegá. E ministro Glenbert Croes ta na altura di e situashon aki. Pero e ora mi amigo Gemby, bo tin ku trèk bo stoute schoentjes. I bo tin ku tuma desishon i bo tin ku leu a Deus dal bo man riba mesa, mi ruman. Bo ta muchu bon hende. Bo ta muchu karismátiko. Bo ke ta bon ku Dios i ku diabel. No, minister. Abo komo minister ku imponé un maneho. Mester trahadó. Rubiano tin voorrang. Rubiano no ke bai traha. Rubiano no ke traha komo komo waiter. Rubiano no ke traha komo Housekeeping. Rubiano no ke traha komo security. Anto e miti ku habri kaminda pa mas hende bin traha. Pasobra mester security, mester housekeeping, mester constructor, mester tu, mester foreman, mester pion, mester tur hende. Maintenance, nos mester hende. Pero si boso nan ta dici bai keda ku e lugar sera, boso a secuestra ekonomia di e pais aki. Awor, atrobe, ta nos ta critica. Awor ki e asosiashon di food and beverage, di restaurantnan, di kafé, di hotelnan a sali afó bisa ku nan tin ku sera lugánan den siman pasobra nan no tin trahadó. Skucha nan bo mes. Gobierno tin pensa di haci Wilhelminastraat un centro culinario, pero Aruba Food and Beverage Association ta batiendo alarma paso tin falta di personal den horeca. Nos tin ya como dos aña caba ta ta pruba e yama atencion tanto di nos gobernantenan como instancianan di gobierno. Nos tin dificultad pa haya personal califica y persona cu lo tin interes pa traha den horeca. Anto nos ta trahando conhuntamente cu nan, nan nos tin oido pero nos kier mas esfuerzo, nos kier mas mas resultado pa nos por logra duna un bon servicio y logra duna e calidad di tanto servicio, alimento cu e persona cu yega nos establecimentonan ta spera. Nos ta trahando pa busca solucion, procedimientos. Nos a, nos por ehempel, prome cos cu nos ta pruba baha fe mesa ta cu si tin of no personal na Aruba, p'esey nos a haci pa dos aña caba e job fair pa duna duna oportunidad na nos hobennan di ta bin y busca e e vacaturanan cu tin disponibel. Tambe nos a duna su miembronan e oportunidad pa nan por promove nan vacaturanan cu nan tin. E nan un di e puntonan mas cardinal. Otro banda nos mes miembronan y nos mes organisacion Aruba Food and Beverage dot org riba nos pagina web nos por wak vacaturanan disponibel cual mayormente no ta wordo ni ocupa. Osea esey lo mi tuma oportunidad pa pa promove e paginanan aki pa pa personanan cu tin interes pa traha den horeca nan busca eynan posibilidadnan di trabou. Mientras cu no tin, tambe nos hay dificultad pa tuma personal cu no tin permiso na nos na nos na nos lugarnan di trabou. Esey no ta permiti pa ley y esey nos no ta haci tampoco. Pero entonces nos mester cuminsa un procedimiento pa esnan cu ta na Aruba cu kier traha y cu tin posibilidad di traha den den nos industria, pero e dificultad ta bin e ora e proceso ta demasiado largo. y ta haci asina cu nos mester sigui funciona cu e personal existente, cu ta haci un drukte, un stress riba e trahadonan cu tin actualmente den hopi di nos establecimentonan. Pruba educa tambe e hendenan cu kier traha pero cu no no a bay un scholing of algo. Nos ta trahando cu OAA unda cu nos ta tratando di duna cursonan, cursonan cu nan ta bay Para teoria un parti di e curso, pero practica e otro tambe. Ke men nan ta haya nan salaris y nos ta pruba educa y duna asina y stimula e hobennan den e mundo di horeca. Pero pa e otro banda nos tin algun restaurantnan cu tin cu tuma medidas, horarionan menos largo of cera cierto dianan di siman pa asina alivia e stress, alivia e drukte di e empleadonan existente. Esei ke men ku e no tin otro solushon si no yega na un solushon ku tin ku redusí e servisio? Nos tin redusí e servisio. Aruba tin mester di waiter y si nos no tin waiter nos tin un problema grandi pasobra nos turismo ta stagna y nos economia ta paralisa. Ban spera cu pronto por yega solucion na locual ta e problema di personal den horeca. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Laura Morel pa 24 ora dot com nos ta e prome den noticia. Riba Marco ta fiel na su muk di gabinete Wever Croes dos. E ta e ta e ta e ta tur caminda cu su muk cu el a regalo pa dia di prensa. Nan a purba cumpr'e cu muk. Awor nan a cumpra tur e otro medio di prensa. Nan tur a keda keto, nan a bira mudo riba gobierno. Anos ricibi nan muk y nos ta critica nan tur dia cu e muk den nos man. Pa bo Den mira. nomber di pueblo, no? Den nomber di pueblo. Pasobra nos tin un responsabilidad y compromiso cu e pueblo, no cu gobierno. Gobierno tin compromiso cu nan saco. Nos a representa e homber chikito, esun cu su bos no ta yega cielo. Esey ta nos compromiso cu bo y dia bo ripara cu no ta asina, critica nos, hala nos orea, hala nos atencion, pasobra esey ta e maneho cu nos ta hiba aki den. Ay di par hende rabia Pascal? Of mañana bo ta laga esey? Hende riba ruta carnaval? Con cu bo kebra? Nos por dale di biaha si. Riba e imagennan aki, siguidornan, oyente, televidente bo ta mira e cruzada di Adriaan Laclé Boulevard y LG Smith Boulevard. Ami no sa segun mi ta yama esquina cayente. Einan di un grupo cu ta para mas o menos 30 aña largo ta para na e cruzada ei. Grupo di hende hoben cu in the meantime tur ta casi pensionado caba, pasobra ta hopi aña. So si bo a cuminsa para einan cu binti aña bo mester tin por lo menos cincuenta aña awor. Pero e grupo ei tin un doló grandi. Pasobra e aña aki komo por arte de magia nan a ser'é. Anto nan a pensa ku ta dep, pasobra dep ta esun ku ta duna tereno. Anto a pensa dep a ser'é. Pero nos a bai hasi un investigashon, nos a bai chèk, pasobra bo mesa awendia tur kos tur hende kritika dep i mi di laga mi puntra don i kurp laga mi yama nan DOW ku dep. A resulta ku no ta dep, esaki ta DOW. DOW ta claim ku e tereno ta di nan, nan ta mantené, tin mata ei riba etcetera. Segun DOW tur aña ora karnaval kabi pasa nan ta malográ tur e matanan ei nan hende ta para riba e ko kibra mata kibra kibra e sistema di irigashon di awa pa duna mata awa etcetera. Nan ta bai ku tur ko nan ta kibra lus nan ta hòrta e lusnan. Dus e aña aki DOW disidí ku e fiesta kaba el a pone un kurá rònt di dje i no mag para mas na eskina kayente di Adrian Laclay ku LG Smith Boulevard. Hendenan ta rabiá, hendenan a yama bintikuater ora pasobra anos ta e orea i e wowo di pueblo. Nan ta yama kinan promé zundra bisa nos ekspresá, nos a ekspresá e sentimiento ku ta biba den e grupo ei, e grupo ku ta bai mira parada di di playa na e krusada Adrian Laclay ku LG Smith ta disgustá pasobra DOW a sera e kaminda ei, a sera e e e e yam'é e isla ei. Awor bo tin dos kos amigo, bo por yama Malon Cruz Undré, e ta direktor di DOW pero ta ámtenar e ta. E tin ku ehekutá desishon ku ta bin djariba. Awor mi tin un tip pa bo, e ministro responsabel pa infrastruktura, responsabel pa DOW, ta minister president Evelyn Wever Croes. Si bo tin un doló, si bo ta sinti ku e desishon ta robes, hermano bo ta manda un email pa minister president òf bo ta zòrg pa bo. Bai skachi Wilhelminastraat 76. Bo ta bai. Eh, sorry. LG Smith. LG Smith Boulevard. E nan bo ta kana bai abou. Bo ta kana bai abou na bestuurskantoor, na na Kokolishi. Bo ta pidi nan pa bo un audiencia ku minister president. Of bo ta manda un karta, bo ta bisa e minister, komo siudadano mi ta para nan tantu aña i mi tin un kritika, mi ke denunsia ku na un forma unilateral DOW a sera e e isla ei, stroba akseso pa mi mira mi parada di karnaval. Por ta e ta bai lesa bo karta. I ta bai di akuerdo ku bo, por ta e no ta wòri ku bo, i por ta e ta bisa bo nò, bo no tin rason, DOW tin rason. Pero esei ta loke bo tin ku hasi, ruman. Pasobra DOW ta ehekutá, nan ta ehekutá. No bai ra yama zonder nan, pasobra DOW no tuma desishon sin ku nan tin aprobashon di e ministro responsabel, ku ta Minister Evelyn Wever-Croes. Awor, si bo tin un keho, mi ta daba un konseho, Manda un email, un karta, bai na bo parlamentario preferí di mep, bo ta bis'é, Ruman, m'a duna bo mi sosten i mi voto, bo sna kita mi kaminda pa mi wak mi karnaval. Wak si nan por yuda bo. Esei ta e konseho ku mi ke duna, m'a splika bo ku e hendenan tin keho i mi mester bisa bo ku nos a bai investigá, nos a yama DOW, nos a yama dep, a resultá ku DOW a sera e sera e akseso. Dikon? Pasobra tur aña despues di karnaval nan tin gastunan. Ku nan tin ku kore pasobra hende ta kibra tur kos ku tin riba e isla ei. Ta kere hende wak karnaval, ta bin muchu hende, anto e konan ta kibra i òf disparsé. Tin dos or mas bintisinko minüt. Shownan mientrastante ganadornan di Like and Share awe di Like and Share ta Crucito de los Santos Toribio Uceta Crucito de los Santos Toribio Uceta si abo konosé Crucito de los Santos Toribio Uceta avis'é ku el a gana e premionan di Like and Share, un di e premionan di kaha di serbes, loto, shirt tambe di Marichi Printing, Bingo Aruba, loto di Loteria Aruba, cupsnan di Enfoke ku bintikuater ora ku Mané Bolo Preto na bruid, kaha di Pringles i bo serbes di karnaval Serbes Balashi. I tambe no ta solamente e a gana, tambe a gana Myrna Tromp. Myrna Tromp. M-Y-R-N-A Tromp. Myrna Tromp tambe a gana premio. E ta e otro ganador. Bin kinan na Likes Building. Subi e trapi, bin ariba, check oficinanan di binticuater ora punto com y bo ta haya di Headlines Group y bo ta haya bo co bin cu bo ID. Crucito de los Santos Toribio Uceta, Mirna Tromp, si boso conoce nan, avisa nan tambe cu nan a gana e premio di Like and Share pa nan bin busque, pasobra mañan tin e bingo, awe caba tin Loto cinco, bo teken te nan. I bo ta bai ku bo kai chips di Pringles, bo ta haya bo kai serbes Balashi tapa kora, bo teken di Bingo Aruba, bo loto tambe di Aruba su loteria, shirtnan di Marichi Printing, cupsnan di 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 kos tambe bo bai kuné, cupsnan di mané bolo preto na brèd. Ku mi yega ki banda, bin buska bo kos, Crucito de los Santos i tambe Mirna Tromp. Bin nos ta warda bosnan aki na e noticiero aki pa busca bo kona. Likes Building, ariba bo tin ku bai, ariba bo tin ku bai anto trapi ariba y bo ta haya bo bin busca bo premio. Kòrda bon, bo tin ku subi trapi, bo tin ku baha trapi ku bo kos, ku bo kaha. I mean, si bon por bin ku hende yuda bo òf so hasi un di nos koleganan por yuda bo baha e konan bo bai kuné. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Campeon ta habri ainda, busca bo mulato na mochi y na filet. Nan ta warda bo. Y nos ta topa mañan cu Dios su poder. Awor ta djaranson. Dia bundushi sunchi. Pascal? Asina mes, nos ta consciente cu bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Danki pa scoge akinan na Bo Guia 88.9 riba pagina di Facebook, YouTube of e canal 55 di Cable TV. Danki pa bo sintonia y mañan nos invita bo pa bo tei n'e mesun ora. I n'e mesun emisora. Te meo.